Talanoa manu le gagana o le taeao. Ave o le la ua punitia foi i puao. E sau malua faasusu i lau o laau. Sasala le punga laau matala uao. E tio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. E soti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupeluga o le moso oi ula. Le laga ali ua pua ina mai lona manogi. E aso fou ua foaina i le Samoa moni. E tio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Le sao o le taeao mo malie i mauga. Le aso fou na valo ia i mafaufauga. Le viiga ua faafoi atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Le tio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Le itio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Ia, ou te manatu o lea foi ua aumai e le Atua lenei aso fou, lenei laolao lelei, ia tatou te toe feiloai ai ma tatou mafuta i luga o galugalu o le peau o le ea, ia, a o tumau pea le soifua laulelei i lena itulagi o lo o mafai ona e mafuta mai ai, ia faapena foi ia i matou i lenei vaega o le lalolagi o lo o faapea ona matou nopiai ai, ia ma o matou galulue atu ai ina ia mafai pea ona i ai se fesootaiga vavalalata ma le va lelei o tatou tagata Samoa i so o se tafa, i so o se tuluiga o lenei lalolagi, aua o le mea manino lava, ua taape lo tatou atunuu, ua toeitiiti lava soo le lalolagi o atunuu i ia aso sa le oo i ai ni tagata Samoa, peitai, lea lava ua tatou molimauina ia le salalau ai o tatou tagata i so o se tafa o lenei kelope ma lenei lalolagi. A o i ai la i lenei vaega o le tautua ma le auaunaga, ia malo le pale, malo le onosai i feau ma galuega, malo le faapalepale, malo le tauatai, malo le faatoatoa. Ia e le faigofie, e le faigofie le fatuaiga tausi i totonu o aiga, e le faigofie le feagai ma galuega, e le faigofie le feagai ma le tausiga o aiga, e le faigofie le tausiga i le va o matua ma fanau, ia aemaise foi ia o tatou lava ia ma lo tatou faasinomaga o tatou o tagata Samoa. Ia e ese foi lo tatou fuaitua, e ese foi le tatou vaavaai i mea o le lalolagi, ia ma mea e taitai ai le mafaufauga ma le loto o le tagata lava ia. Ae pei o le feau faale-Atua e afua ai ona laugatasia i tatou, ia e ui ina feeseeseai o tatou mafaufauga, feeseeseai mea e agai i ai le mafaufau o le tagata lava ia, ae o le aoga la lena o le feau faale-Atua mo oe ma au ma tatou uma. E ui lava ina fetotoai manatu ma lagona, ae a toe vaai lava i le alofa ma le agalelei lea, e afua ai ona faigofie faaiuga o tatou faaiuga fai. Ioe, e le gata i totonu o le lio faaleaiga lava ia, ia a o le lautelega o mea e mafai ona asosi i ai le tagata. Ioe, o totonu o lio faaleaiga, o lio faale-Ekalesia, o lio o mea o falefaigaluega o lo o galulue ma punou ai. O le mea manino, e leai se taimi e tutusa uma ai finagalo ma mafaufauga. Ioe. Ae tasi lava le mea e pei e ute i ai tatou ma le soifuaga ma le ola, ia o lena e te silafia o lea ou te iloa, pei a outou silasila mai i le ula lea, lea ou te ulaina atu, e tasi lava si manoa umi lea i totonu. O le faamoemoe o le manoa po o le filo lea i totonu o le ula lea, ia taofia, ioe, elemeni uma eseese uma ia, fua o le fala, po o le a lava le ituaiga, o le faamoemoe o le manoa lea i totonu i i, na te hold ina, na te aumaia faatasi lagona ma manatu, na te faatasia le mea lea, ina ia mafai ona lafo i ou tauau, ia ma ioe, ma faailoa atu ai o au o le tagata Samoa. Ioe. A o le uiga lena, e tasi lava si manoa lea i le ogatotonu lea e fepiiti uma ai ia elemeni ia. O le faamoemoe maualuga foi lena o tatou. So o se mea la e tuu atu i luga nei, e ala ona ou ulaina le ula lea, pei o au e le se tagata e fiafia e faaaoga le mea lea. Ae ina ua ou malamalama, tasi lea mea taua i le soifua ma le ola o le tagata e fai ma tatou tilotilo i ai, o le uiga o le faasolo, o le uiga o lau tuimaveevee, o le uiga o lau, ioe. E tatou te tilotilo, o le a le uiga o le mea lea ia tatou, o le ula. Ae o lau lava lea tilotilo i ai ma lau vaai toatasi i ai. Ou te faatauaina, e le gata o fualaau eseese, e le gata o fua o laau, ioe, a o le mea sili ona taua ia te au, e faaletaua i lau silasila ma lau vaai. A o le mea taua ia te au le ula atoa lea, e le o le mea enaena lea. E le o le mea enaena lea e te vaai mai i ai. A o le manoa o lo o i totonu, o lo o ia taofia ia fua ia o le fala. Ioe. E le taua ia te au le felanulanuai o mea i fafo i i, a o le mea o lo o ia hold ina le nofo lelei o mea ia, o le mea taua lena. A e silasila mai la, so o se taimi lava ou te nofo atu ai i inei e tilotilo mai i se ula ou te ulaina atu, e le o le faamoemoe ia faamatagofieina ai au, ioe, a o le faamoemoe ia o tatou iloa le taua o si filo lena i totonu, o si manoa lena i totonu, o le ata atoa lena o le lalolagi lenei tatou te. O le a le mea e mafai ai ona taofia i tatou? O le feau faale-Atua. e mafai ai na laugatasia i tatou uma, e ui ina eseese o tatou lanu ma mafaufauga ma gagana. Ioe. E ui ina eseese o isi e maualuga mafaufauga. Ioe, ta te fiu e tau faa, ioe, ae faifai mai luga. O isi e maulalo. A o le faamoemoe la o le manoa lea i totonu i i. Once I hold ai e le manoa lea elemeni uma, po o le a foi le ituaiga ula, ona taoto mai loa lea o le ula lea, ua laugatasi e matagofie ai le lalolagi o Samoa i so o se tafa. Manuia tele ia le tautua ma le auaunaga o lenei aso, ae o le a tatou afe, tatou o ia te ia, e afua ai ona laugatasia i tatou, na te faapalepale mai, na te auina mai lona Agaga Paia, ioe, e tautoalua ia ma fai ma taiala i le tatou tautua ma le auaunaga o lenei aso. Usi mai lau faafofoga. Ieova e o au savali, e ola e manuia ai le tagata. Upu o le pese ua fai ma viiga, e molimoli atu ai le amataga, e taiala ai le tautua lau siufofoga o le taeao fou i lenei aso. E vii fai ae o matou loto pe a manatu i lo matou momoe ai le po anapo, le manatua lau afio. Peitai na e taitai mai lo matou ola ma fafagu i le taeao analeila, taitai i le fanau i le o atu ma le fo'i mai i aoga, taitai i matou na feagai ma galuega o lenei aso. A lele ua soliata le la o lenei aso feagai ma lenei itu lalolagi. Nei vaega o Amerika o lo o nonofo ma aumau ai ou tagata Samoa. A na leai lau afio, matou te le o penei. O le ala lea e tatalo ai e amata mea atu ia te oe i o matou savavali ma le mautinoa pe aunoa ma lau savavali i le lalolagi nei, e le logo lelei mea matou te faia. A o le tatalo lava i lenei aso, le Alii e, faafetai i mea uma lava. O le tautua ma le auaunaga o se mea e mafai ona matou faatino ma faataunuuina, ia viia oe, ae le o matou tagata. O le tatalo, faamagalo i matou uma lava. Faamagalo au le tagata agasala. Faamagalo o matou tagata sese ma le le atoatoa. O lau afio e atoatoa ma tau amiotonuina ai i matou e ala i le maliu ma le toe tu manumalo o lo matou Alii Faaola o Iesu. Tatou ma oe i lenei aso, iu atu mea uma i lau afio, Iesu, le Alii ma le Faaola. Amene. Ia tutumu ai o loto, e taofi. O upu o le pese lea, o le pese 182, e ese foi lona fati lea na lagiina o le aufaipese mai EFKS, EFKS, fea? Afono, Afono i Amerika Samoa. Ia, nai siufofoga matagofie o alii ma tamaitai, aemaise e toatele le aufaipese lea i le autalavou. Ia, le pese 182, fai ma viiga o le Atua i lenei aso, tatou te, ioe, ave faatasi ai le viiga. Na e ala ae nei i le taeao ua le oso le la. E i ai se taimi o lenei soifuaga ma le ola na e ala ae ai i le taeao e te fiu e faatalitali le taimi e oso ai le la. Ioe. E i ai se taimi o le soifua ma le ola e ta le 12 i le aoauli e te le i vaaia se malamalama. E i ai se taimi na matua leai ai se tupe ia te oe, po o se meaai, po o se lavalava. Na i ai se taimi tatou te o atu ai i le fale ua leai se lavalava. Leai ni mea tatou te laeiina, e te laeiina ma tatou lavalava ai. Na i ai se taimi na tatou o atu ai a mea ua leai se vai, ua matelaina i le fia inu, ua matelaina i le fia... Na i ai se taimi faapena? Afai na i ai se taimi faapena, ioe, ia, o lona uiga, e le tatou te le tuuaia lo tatou Atua, ae tatou te tilotilo ifo lava le tagata ia, ioe, ia te ia ma lana tapenaga i le soifua ma le ola. A o le pese lea na tatou pese ai, ioe, o le savali a le Atua e ola ai oe ma au, ma tatou uma. O le agaga faafetai fai au ma sui o tatou uma, ia e molioo ia lea vaega o le tatou e amatalia ai ia le tatou auaunaga o lenei aso. Ou te faatalofa atu Samoa i lau faafofogaaga, ia e afua mai lava i mauga tetele seia paia mauga iti, e afua mai lava i le au matutua o lo tatou atunuu, ioe, o le au lauao sinasina, o nisi o i latou ua matua tausi e le o toe aoga i se feau. Pau lava lea o lo latou faiva po le fala ma ula le mulila, tapuaia ou faiva Samoa i so o se tafa. Pau lava lea o latou, ioe, o si ana tatalo, le o toe aoga, memumemu le tatalo, o lona au aiga, o fanau, o fanau a fanau, o le siosiomaga o le aiga. Pau ai, seia vagana le toeaina ma le loomatua ua matua le, ua oo i ai le mo le mea o le galo o mea, ae oo lava i o latou, latou te manatua lava le Atua e manuia ai Samoa. O latou tiute la ia, ma o latou faiva ia, o lea e manuia ai tatou. Ioe, o le tele foi o le taimi tatou te o lava tatou te manatu lava o lo tatou lava, o tatou lelei, o tatou lava malolosi, o tatou lava faiva, ioe, ma le atamai e afua ai ona, ae leai, e tatou te mautinoa loa, leai e ese le tagata lea e afua mai ai manuia, ona o le latou tui o le mulipapaga ma ave i le Atua ia latou talosaga i tatou. Faapena foi la ia tatou matua, o tatou tiute foi ma faiva, o le tatou tatalo mo a tatou fanau, o le tatou tatalo mo fanau a tatou fanau. Tusa la lea tatou te, ua pasi mai ia tatou le baton lea, pasi mai ia tatou le fua lea, ia lea foi la ua tamomoe tatou e momoli le fua lea i le isi foi tupulaga o muamua, ioe, e le i oo mai ia i tatou. Sa ou amata i le ula lea ou te ulaina atu. O lau ula lea na aumai i le malaga a le FAST, lea na aumai i inei. Aumai lea o le ula lea. Manaia ou te fiafia i ai ona o le ninii. Ae pei ona ou fai atu le atunuu e, o le mea pito sili ona taua o le ula lea, o le manoa lea na te taofia mea ia. A o le faleaoga tele lena mo i tatou uma lava. Ioe. Leai ma se, te iloa, masani lava na lafo atu e isi tagata upu ia te oe. Mafai foi na lafo mai e isi tagata upu ia te au. O upu e te tiga ai, o upu e te ita ai, o upu o tua matua tau i le lagi so ta le fiafia. Ioe. Ae i ai lava si mea pei na te taofia le le fiafia lea. E na te taofiofi, ioe, na te taofiofi umaea so tatou le fiafia ma so tatou vavevave i mea e afua ai ona taua tele le mea lea ia te au. Ioe, e taua tele le ula lea, o le ata lea na te faamatala mai ia te au, e ui ina eseese o tatou manatu ma lagona, ae o le feau o lo o na ia taofia le mea lea, faamoemoe foi lena mo tatou uma lava. So se taimi lava la e te vaavaai i le mea lea o le ula, e le o le feilafi o mea e lanu o le ula, ae te tilotilo lava i le mea la na te taofia. O le a le mea e taofia? O le seleloi, po o se manoa, po o se filo, lea e sui i totonu. O le autu atoa lena o le ula. E leai loa se mea lena, ia ona tatou tilotilo lava lea taape solo i lalo i i. Ae tou te iloa, o le olaga uma lava lena o oe ma au ma tatou uma. Ioe. Aisea? Se leaga e tausili le soifua ma le natura o le ola. E seasea, o isi e maulalo upu i le faalogologo, a talanoa mai e loto maulalo le talanoa. A o le faatinoina i mea o le ola, oka, e sasasasa mai luga. Ioe. Faapena uiga o le soifuaga ma le ola. Ae o si filo la lea, lea na te taofi, o le filo lena e laugatasia ai le tagata faamaualuga ma le tagata loto maulalo. Ioe, o le tagata amio valea ma le tagata amio lelei. O le tagata amio tonu ma le tagata amio le tonu. A o ai la lea na te taofia? Ioe, o le uiga lena o le talalelei i le aganuu ma le Tulafono. E taofiofi tatou e le talalelei na te faatalaleleiina na tatou aganuu, o au amioga, o au foi amioga, o le filo lena ma le manoa lena na te taofi mauina i tatou uma. So o se taimi lava la e te vaai i se ula ou te faaaogaina atu i luga nei, ona e iloa laia lea. Not so much o le colourful o le, ioe, o le lei po o le a lava le mea, e le o le lanu, a o le manoa o lo o i totonu. Ou te faatalofa atu Samoa i lau faafofogaaga i lenei vaega o le tautua ma le auaunaga, ia e pei foi ona faaauauina atu ai o ananafi, ia faatoa toe foi mai ai ia le uso foi ia ma se tasi o auauna o lo o mafai ona matou tautua faatasi atu ma le tatou polokalame masani o le tautai ae galuega i tiute ma faiva. Fai si leva o le motto lena o lea e taatia mai i le banner lea, lea ua 7 tausaga. O le motto lena a lenei auaunaga, 7 years now. O le pei o le auau i ina le tautua a le siufofoga o le taeao fou. Ioe, ia tautai ae, ioe, galuega i tiute ma faiva. Ioe. E faapena, lea la e faaauau e ananafi e le uso po o le afioga ia Taulapapa Afatiti Masina, o au le aso, taeao, ia le manuatele ma i latou o lo o faatautaia foi lea polokalame taeao, ia ona soifuaina i le Aso Tofi, ia o le maota o tamalii i le Aso Faraile, ia masalo po o au o soifuaina e amata ai, ia ona po o Taulapapa foi i le aoauli, aua o le maota o tamalii faatoa amata i le 7 i le afiafi. Ia, pei ona faasolo atu foi laia lea i le tatou polokalame foi lea le charter, ia po o le uila sa i le Aso Toonai. Ia, e faapena se upu ou te molimoli atu ai le agaga faafetai ma le agaga faatalofa tele i le au faafogafoga, o le au mafuta, ia uo ma paaga, o nisi foi o tauaiga o lo o mafai ona feiloai mai. O lea foi ou te matamata atu i nai ou tuafafine ia mai si o matou nuu i Savaii. Ioe, lea foi o lo o mafuta mai, ia o outou uma o uso ma tuafafine pe a tatou oo ia Keriso, uso ma tuafafine outou i le tautua ma le auaunaga a lau siufofoga o le taeao fou. Se i ou faatalofa atu Sina Vili Fuarosa Papalii, o Malili Kolose Sega Seu, faatalofa atu o lo o ia, O faatalofa atu foi ia Ruta Olamoe, o lo o feiloai mai fea taua Ruta? Ia, faatalofa atu le tautua ma le auaunaga. O Sally Tuiloma Tanuvasa, o lo o mafuta mai Sally i fea pei uma o Tacoma, Seattle. Ia, alofa atu, faafetai tele ia le feiloai mai. Nati Voa, Nati sole, ailoga e te iloa o lea ua toe ave lava le tupe alii a le tamaitai pule le i tele i a ua uma ona send atu le tupe i le Western Union. Ia, lelei, faafetai. Tala Peili, mafuta mai Oklahoma, malo faafetai Tala Peili. Gau Menusalu, ia faatalofa atu, faatalofa atu i le tatou tautua ma le auaunaga, faapena foi ia Ana Peleti. Malo Ana, faatalofa atu foi ia Ioe, Fuatai Luamanuvae Sua Apulu, ia malo, faafetai tele Fuatai, ia, po o se uso po o se tuafafine o lo o mafuta mai Sydney, Australia, faafetai tele ia le feilo. Orally Seve, Melbourne, Australia, faatalofa atu foi le tatou tautua ia ma le auaunaga i lenei aso. I Lai Tuitama mai Ava, Please o last night na taofi ai le toe faalauiloa ma toe talanoaina o sui tauva o le faiga palota la ua amata today le o tagata matutua o itumalo e tolu e faatino latou palota. Ioe, sao, lea ou te, I'm well aware of, ioe, le Tulafono Ilai, ou te manino lelei ai, ou te faafetai le faamanatu mai, ae manatua foi, ia o matou e i fafo mai ma Samoa e le lavea i le Tulafono a Samoa. Ioe. Ae faafetai ia mo le faamanatu mai. Faatalofa atu foi i lau Afioga Toa Nonoa Tepora Tavita, ia alofa atu ia le tautua ma le auaunaga, faatalofa atu mai Niu Sila. Luisa Faamausili, talofa Luisa, o a mai oe, ia alofa atu. Miriama Loloa, o lo o feiloai mai Wellington i Niu Sila. Malo Miriama, ia faatalofa atu i le tautua ma le auaunaga. Ilai Faamita, Brisbane, Australia, mafuta mai ai, malo, malo le soifua manuia. O Aliinuu Manoa, Aliinuu Manoa, I believe, pei uma, pei uma, ea, te u sese au, pei uma o Pagopago, Amerika Samoa, if not Pagopago, somewhere in American Samoa o lo o e mafuta mai ai. Faafetai tele Aliinuu o Tana Pei, ioe, faatalofa atu foi i le tatou tautua mai Neiafu Savaii. Oka oka e sole. Malo Tana, mafuta mai Tana i le YouTube o lo o feiloai mai Neiafu. Tatou te talanoa loa i Neiafu, Falealupo, Falelima, o pitonuu o le Alataua i Sisifo. Ia tou te talanoa loa i nuu ia, e uma loa Neiafu tatou iloa atu ia pa o Ierusalema. Malo Tana, faafetai tele ia le mafuta mai. Flo Asan, ia mafuta atu le tatou tautua ma le auaunaga. Marcelina Brown, Lupe Ainuu, talofa lau Afioga Toa, ia faatalofa atu foi le tautua ma le auaunaga ia te oe, alofa atu i le aiga o le Paleo, ioe, soifua manuia. Malo le tautua atunuu, faatalofa atu foi i le tatou IT, le faletua, ia malo le soifua, ia manuia le auaunaga. O lo o mafuta mai ia o Lepa Leo mai Wellington e Aotearoa. Faafetai tele ia le feiloai mai ma le Ausage Laa, mafuta mai Sydney, Australia, ia alofa atu le tautua ma le auaunaga Ausage, faafetai tele ia le faaaogaina o le tatou tautua ma le auaunaga. Tavita Milo, o faapea foi Ben Miua, po o Ben Murray Aotearoa. O lo o mafuta mai Tavita Milo, faatalofa atu le tatou tautua ma le auaunaga. Ia faapena foi Fuifui Muipu, ia Stu Junior mai Lei, Stu uso pei uma tama tuai o le Puataunofo a Stu, ia alofa atu. Luisa Faamausili, manuia le lua, ia faafetai. Faapena foi mafuta mai Fuarosa Papalii mai Melbourne, Ausetalia, Melbourne, Ausetalia, Sinavili, Brisbane, Australia, o lo o mafuta mai ai. Faafetai tele Elena Brown, ia, matamata atu i Sydney. O fea foi le state e i ai Sydney? New South Wales? Ia, lena, faafetai. Rosalia Cronfield, Cronfield, pei uma o le faaiu lea sa i ai le numera 6 po o le numera 7 foi a le All Blacks le alo Samoa. Pei uma o lona faaiu lea, lea o lo o mafuta mai ai Rosalia Cronfield mai i Melbourne, Australia. Faafetai tele. Heta Suesua from Texas. Malo faafetai. Moana Sini Tautolo. Good evening. Ioe, e matamata atu mai Reno, Nevada. Talofa. Faafetai Moana. Ia le mafuta mai Loretta Roberts Tuiletufuga, Las Vegas o lo o feiloai mai ai, malo faafetai. Malili Kolose Puava Alefosio mai Ausetalia, ia faatalofa atu, faafetai tele Puava, ia mo le faafeiloai mai. Evelina Walika, ia ma le toatele o i tatou. Nora Kalolo o lo o faapea foi ona taputapuai mai, faafetai tele. Malili Kolose mai Aukilani, Niu Sila, Lavania Pinder, talofa nia, malo le folau manuia. O Barbara Rodney mai Arizona, Yucca Valley, California. A o California e i ai Yucca Valley, e le o Arizona a. Ia, faamalulu atu, sorry, faapea o Arizona e i ai Yucca Valley. Ia, ae malo faafetai mo le faailoa atili mai. Ia, Lite po o Laiteevale o lo o mafuta mai foi, lea ua faapea mai Lite 11, 13, 11, 11:13 a mo, a lona uiga o le taeao lava i Melepone, Ausetalia. Isaako Lafaele, ia faatalofa atu, sole, one of the winners i le tatou taaloga foi e taeao. Taeao foi le fai ai le manua tele, ia e alu atu ai foi tatou taaloga lena. Loretta Seufatu Ati Taleni, malo, Manurewa o lo o mafuta mai ai Loretta. Ia, Nau Faletolu, talofa Nau, o lo o mafuta mai. Please Lord help us. Malo mo le auaunaga Tuilaepa, ia, okay, Perth, Western Australia. Ia, ma le toatele o tatou, faamalulu atu i te ua le pai atu lau faatalofa ia te oe. Ia, ae ou te pai atu ai i se taimi, ae ou te le i. Nuuausala Ropati, Sakalameta Toia, ia, ma i Tavita Tauanu, talofa, talofa lau afioga i le Tiakono Toeaina, Pila Lokeni, ia alofa atu i lou alii, alofa atu ia Filitoga, Pila, faamanatu atu ia Filitoga i le e tapena tamatua ia Avele, ia mo se meaalofa o le 100 tausaga, faamolemole Pila. Ia, Laumua Tasi, malo Laumua. Ia. Ia, ou te manatu o lea ua ou faapai atu i le toatele o i tatou, ia, ona e faigata ona toe maua sou avanoa, ou te toe faatalofa atu ai, ia, pe a oo ina fai si toatele naua o i tatou, ia, a o lea e le i amataina ia le tatou tautua ma le auaunaga. O le amataga masani lava o lau auaunaga mo oe o le manatuaina, faafetai Pila, faafetai ia te oe le faletua, alofa tele atu mo oulua ma le si ou tina ia ma le aiga. Ua misia atu foi outou ina ua outou oo atu i lena sitete malulu. Ua o le amataga o lau tautua e le alu ese ma le tala foi lea e tatou te au uma lava i le maliu ma le oti. Tatou te oo uma, ioe, taatia ia le aso fanau aua e toe faamanatu foi le isi, pau lava le mea ia foai mai le soifua ma le ola. A o lo tatou oo i taimi mulimuli o le soifuaga i le ola nei, ia e leai se loto o tatou e faia i le mea lea pe a oo ina pai mai le valaau paia. O le mea lea e le mafai ona ou galo ia te au. A o i ai nisi o aiga, e i ai nisi pe le ia te oe, uo ma e masani ua faapea ona papai i ai le vaega lea, e le se vaega matagofie pe a oo mai. A o le faamoemoe lava ia o le tautua ma le auaunaga, e faamanatu pea, e le o ese tatou ma mea ia. Ioe. E le mafai ona tatou o ese ma vaega ia. Aisea? O le natura lea o le ola, e te fanau. ou te oti, ou te fanau e te maliu. Ioe. A o le taamilosaga a le lalolagi, e le mafai ona tupu le lalolagi ma ioe, ese le atamai o le fuafuaga. A e nofonofo lelei ma e mafaufau i le tala o le fuafuaga. It sounds funny sometimes. Lea ua tatou fai mai le Tusi Paia, ua agasala le tagata ona oo ai lea o le oti. Na e tago lea e te vaavaai faale-mafaufau atamai o le Atua ma lana meaalofa e tuu atu ia te oe ma au. Pe ana leai le oti, tafefe sole. Ana faapea e le oo mai le oti, o le a le ituaiga tumu o tumu ai Samoa? O le a le ituaiga tumu ai e taufao ai e o tatou aiga ia mea e nonofo ai? Ia lea ua tatou vaavaai, o Saina lava ia, o lea o lana matafaioi lenei o le saili o vaipanoa o le lalolagi e faasoa i ai ona tagatanuu. Aisea? Overpopulation. Ana leai le oti, e ui la ina le talitonuina e Saina le Atua na faia i latou, ae o lea ou te avatu na faale-mafaufau, e te mafaufau ane i ai ma o tatou, ioe, it's a critical thinking. Ana leai le oti, ua fia miliona tagata Saina ua maliliu. Ana feola pea la e oo mai le taimi nei, ioe, o le exercise lea e exercise ai tatou. Ioe, tatou te tilotilo faale-tagata soifua i ai ma le foafoaga paia a lo tatou Atua. Ou te iloa oe, tatou te malamalama loa i le natura lea ou te pese soo ai. Ioe, the nature, the human nature is far different from God's nature. Le natura faale-Atua, e le au i ai se malamalama o tatou. Ioe. Ua oo atu le tatou taimi, 47 minute, aua ne i galo, e i ai a tatou auaunaga masani, e i ai a tatou Malo faapitoa e masani lava, o le Failautusi, o le tatou uo masani o le Failautusi a le Faatuatua i le Atua Samoa, ia ma le tatou lea ou te faaaogaina as one of the good analyzers, e pei e mate o le ma talanoaga, e ma te taumafai e analyze issues, e le ma te le faia ni faaiuga, e ma te le, e le o maua e faia se final saying o ni mea. Ioe, ae pei o ma tiute ma faiva, ma te analyze ina issues o lo o feagai ma i tatou. Tamaitai o le Afioga ia Tupai ma Chera, ia ma te talanoa. Ae faaiu lava la i le Asia, ioe, le ma talanoaga lona lua lena, ia pe a maea ia le ma talanoa atu ma le auauna foi ma le aao tusitusi, ia po o le failautusi a le Aiga Faaupufai o lo o tulai malo i le taimi lenei. Ae te le i agai i le pese lea, ia o le pese lava ou te aveina atu mo lau faafofoga Samoa, ina ia mafai ona fai ma pese tatou te aualofa ai, e aualofa atu au ia te oe, pe afai o lea o le taimi nei e le o i ai se isi i lou itulagi, i lou pito o au i le taimi nei, e le o i ai se isi ou te masani ou te iloa ua oo i ai le valaau a le Atua. Ae i ai le aotelega o news o lenei atunuu, ia e toatele lava i latou o lo o afatia nisi vaega o le lalolagi, o lo o faapea ona maliliu pea le lalolagi i taimi, minute, sekone o aso uma. E le tulia la mo tatou tagata Samoa, a o le tagata soifua ua pai i ai le valaau a le Atua. Pese lea, a o i ai i ina i lou lotoifale faaleaiga, ia le atunuu e, ia fai lea ma o tatou sao faamafanafana, ia ma avatu ai se feau alofa i lenei aso, usi mai lau faafofoga. Pese lea. Avatu ai manaoga lou salamo. O le faitotoa lea o tatou, ioe, i le mea lea, aisea? So lea e oki uma lava tatou i le mea o le sasi ma le sese, o le lape, o le agasala laitiiti, o le agasala tele, o le a le ituaiga size o le agasala, o le agasala, o le agasala. Yes, o le ulupoo lava o le ulupoo. Fai mai la upu o le pese lea, faitotoa o tatou i le mea lea, o le tatou salamo i mea ua tatou lape ai, mea leaga ua tatou faia, ma mea ua faaletonu ai le soifua ma le ola. Pau lava lea o le faitotoa o tatou, o le liliu mai i mea ua tatou faaletonu ai. Ua le o toe na ma le laina le aso ananafi o le faatautoga o alii Minisita. Matamata anapo, ae ou te le i oo i le faatautoga, si au tamai tala lea na fai, le Aso Toonai lea na uma atu nei, ua ou ala ane i le taeao, ua le oo, ua pei o taeao uma e ta le 6, ua taala i luga, e le i taina lelei le 6 i Aso Toonai, ona o polokalame a le matou aulotu. Peitai la le Aso Toonai na tea nei, ua aumai le faaaliga i luga o le matou laupapa ua leai se polokalame a le matou Ekalesia i le taeao atoa o le Aso Toonai na tea nei. Ia, ta fiafia la ua tau umi atu ai sata moe. Ia, ua te i ua kiki kiki lava e le matou aiga le TV. Ioe, ae toe oso ae ai la ma le Toe oso ai ma lea foi le tauga o le mea lea e tau salaina ai pea le FAST. Le a foi le tau o le mea? Le a foi le tau o le mea lea na fai i lalo o le faleie? Ioe, ae toe oso ae ai ma le faatautoga. E se vave le taimi. Na o le mea na e, a faapea e toe maua sou taimi na e toe alu lea e te matamata i le mea lea, le YouTube. It was an emotional time for me. Ioe, maligi ou loimata sole. Ou te le pelogia lau faafofoga. Ai ona o le taimi televave lena vaitaimi foi lele pei tatou naunau ia tupu lea mea ma tupu lea mea ma a. O lea la faatoa ta nofo lelei i lalo, faatoa toe maua lea o sou taimi. Ou te toe matamata lelei ai, ma ou toe, e oo lava ou te le iloa pe se milkshake po o se a se mea na masaa i luma ae o le tamaitai Palemia. Aua foi le i matamata. Ou te taumafai e faauiga uma lava mea i lau matamataga. Ioe. Tilotilo mai ia le matou aiga foi ia te au e, ua ta vaivai. O le taua ia o taimi ia, o le history o tala faasolopito o Samoa. Ioe. O le mea e matagofie, aso atoa mai le afa o le 8 i le taeao seia oo lava ina pogipogi, seia oo lava ina avatu moli foi ia ki i luga i le ceiling o le faleie, ae reflect mai ai le light. Se i tau faamalamalama le mea. Tasi lena vaaiga sili ona matautia. O le a? O le aso atoa o faaaaogagase ai le atunuu. Ia ona malele lea o le susuga i le Afioga i le Palemia, a uma ia le tatou lotu lea o le a tapena, ioe, e si Taitaifono o le Ekalesia ua fai i lagi le folauga, Susuga Iosefa Uilelea. Pei e manaia nai mea ia tatou te toe reflect i ai. Ona ou vaavaai laia lea ma ou mataituina, fai mai le tala a le tamaitai, a uma le tatou, ia ona tatala lea o le filialii. Alu le tagata e fai sana feau, ae se i o matou talitalia i inei po o fea o le a fai. Manatua foi, toe pau lava lea o le aso. E siliga loa ma le i i le aso lea, dissolved atoa. Ioe. A o i tonu, alu e toe fai le, te iloa, ua le faia se polokalame a le matou lotu. A ua ou fia, pau lava lea o le mea na fai i le Aso Toonai atoa. Ou toe taotooto ai i luga o le couch ma ou, ioe. A i ai ni mea toe ti i tua, toe ti i luma, aisea? Faleaoga. O le faleaoga, toatele i latou na ou vaai ou te masani ai ua fai i lagi le folauga, mai sia tamai taimi puupuu, 2 tausaga. E aafia ai ia ma si le sa fai ma Taitaifono o le Ekalesia EFKS, le susuga i le alii faifeau, le toeaina faatonu, ia le susuga ia Iosefa Uilelea. Lena foi maliu na tele ai lava tala ua fai mai ua ala ona maliu le Taitaifono o le Ekalesia ona o lona faia o le lotu lea. Lotu lea. Ioe. Ae mo le silafia, e fai ane le lotu lea, ua tausaga le gasegase o le toeaina. Ioe. Ae e taumafai pea sau tala e fai, ona ua ou matamata ma ou matamata ma toe vaavaai ma toe vaavaai, ma ou iloa ai, o le mea faale-Atua le mea. Ioe. Ina ne i te i foi ua faapea aua tatou te tosoa mai le Atua, alu o lau tala lea ia te oe, alu lelei e maimoa ma toe matamata i ai. Ina ua pogipogi ae le aso, o nonofo uma tagata i Mulinuu. Faasolo ane le camera. Leai se isi ua suia lavalava, o lavalava ia mai le taeao. Tago la e faitau ae le taimi. Afai na i o tagata i le 8, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6. And I'm pretty sure there are more than 12 hours na faaaugagase ai ia i latou ua avea ma Malo ma i latou o le atunuu na latou sagisagi. O le mea na maofa ai lou loto, pei a vaai atu tagata o le atunuu ua sau se isi, ua sau le failautusi le alii foi lea sau, patipati tagata. Ioe. Patipati, aisea? Ua iloa e le atunuu, lea o le a faataunuuina le faatautoga na atofa mo le aso lea. Peitai, ae sau le failautusi, sau le failautusi, e ese lana mataupu. Ioe. E ese le mataupu na sau ma le failautusi. Ua ou faalogo atu i lou loto i le taimi lea. Oka, oka le momomo o sau lea. O lau lui ia te oe, alu e toe matamata le mea lea na ou fai atu ai. Na alu ai lou Aso Toonai atoa. Ioe. Sau le failautusi, e sau ma le faatonuga na te lē faataunuuina. A o tala la a le Tamaitai Palemia na fai ai, ua lelei, ae sau e alu. Tatou te feiloai i le maota lea. Ioe. Sau e alu. O lau tupe, o lau teutusi lea na e sau ma oe e fai ai se faaaloaloga mo le o le a faia le lotu. Toe avatu lau tupe, avatu lau teutusi, alu ma oe. Ioe. Oo le taimi na savavali ae ai, o le manatua, tatou te le i ai uma, ae mo i latou na latou i ai i le po lea, i le aso lea, mai le taeao seia oo i le pogipogi o le aso, le taimi ia na sau ai le Komesina, talanoa ma le Vaega Faaupufai, talanoa, luelue, luelue le ulu, ta te le o lagona atu upu, alu loa i tai. A o le tala la a Lance Polu o ia na, ia, o lea ua agai atu le Komesina o Leoleo e faafoe mai le aumaiga o le Faamasino Sili. Sa vavali mai le isi ituala le Faamasino Sili ma le vasega o Faamasino o ta faalogo atu, ia, ta faalogo atu i le atunuu. Man. Ua patia. Ae sau le Faamasino, alu atu le Faamasino, tago i le loka, loka le fale. Toe foi. Mou atu le fiafia, mou atu le pati. Ae pei o le pati a le atunuu. Faafetai o le a faataunuuina le faamoemoe na valaauina e tusa o le valaau o le Faamasinoga. A avatu loa le tali a le Faamasinoga, faataunuu loa. Ioe. Peitai e le i faapena. O le faatonuga a le Faamasinoga, faataunuu le aso lea e 45 i ai aso. O le aso lea, e le o le aso lea e faatu ai le 40, a o le aso lea atofa e faatautoina ai le Palemene o Samoa. O lona uiga, ia i ai foi ma le ao o le Malo. Ia i ai foi ma le sui ao. Ae lelei lava le tatou toe o i mea ia e aoaoina ai tatou ma ia i ai le maninoga, ia aua ne i faanunumiina le mafaufau ma tatou oa ma le iloa e sao le mea lea e finau atu ai le Malo fou, a o lo o finau pea le isi vaega e faasese. O le faatonuga a le Faamasinoga, o le aso lea, once lava e taunuu ai, faataunuu loa. Aua ne i toe faia i ai se isi poto ma se isi lava iloa. Ioe. O le a le mea na vaai i ai? Ioe, Samoa o lea ou te fai atu, ou matamata ma le maligi o Loimata sole. Ioe, leaga foi e moi na tupu le taimi na, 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 ioe, na live mai ai. E le i lot, e le i alu tele i so ta mafaufau pei o lea ta te vaai atu ia, o le a le isi mea soo, what next, what next, what next? Ae na ua toe nofo lelei i lalo ma toe matamata ma toe faamalu le mea. Auola. Auoka uoka e sole. Auoka uoka e se mea na i ai Samoa i le 2 tausaga talu ai. Ioe. Auola uola e se mea na oo i ai Samoa i le 2 tausaga talu ai. Ioe. O le fesili tele lava, aisea na le faataunuu ai le faatonuga a le Faamasinoga? Pe afai o lea tatou te manino ma malamalama, once e aumai ai le faatonuga a le Faamasinoga, so be it. Just do it. Ae le i faapena. Lea la ua toe turn around Tuilaepa i le mea lea na tulai lata mai nei ia. I le apili, le apili, le, ioe, le apili e nei le Fofoga Fetalai. Ma pei ua, ua sa'i ai sa tatau a upu a lana loia e aumai loa le faatonuga a le loia a le Faamasinoga fai loa. E a le mea lea? E a le mea lea ua ou toe faamatala atu, le tautoga, le faatautoga na faia i lalo o le faleie. O e toe matamata lelei i ai, na tou iloa ai laia lea, i ai le agaga o le Atua i le aso lea. Mea na, I felt it. Na ou lagonaina. E oo lava i mea ninii i le vaai na matua focus i ai le vaai. E oo lava i le masaa o le mea lea i luma. Ae tou te iloa le kalena a Iutaia. E le faitauina i le taeao i le afiafi. E faitau atu i le afiafi. O le afiafi ma le taeao, o le aso lona lua lea. E pena lau vaai i le aso lea. Ina ua pogipogi ma ua lafoia ata o le la through i vai panoa o le faleie, na o nai mea susulu mai seia oo lava ina aumai le moli. Ae vaai foi la i le moli, e le se moli matua iloga se moli, ioe. Ae fai mai, o le moli na avatu, na ki le i luga, na ki le i luga i le ceiling o le faleie, na reflect mai le i lalo. And then if you can go back and see and watch it again over and over and over again, then you will see where I'm coming from. Yeah. Na reflect mai le o le laiti lena, na faataunuu uma ia le faatautoga. Ioe. Po a le vevesi ma faamatalaga o fai mai o soli faavae, soli tulafono. I beg you to go back and watch it. Na e iloa ai laia lea, o le mea lea ou te talanoa atu ai. Le mana o le Atua na i ai totonu o le mea lea. Ua ta oso lo ta alofa i tagata. Ah. Ai ana vaai atu o savali mai le ao o le Malo, ka fio la i se feei o tagata. Ka fio la i se paki. Le iloa pe kau ke vaai atu ua palalasi ifo i le eleele ma ifo i le ao o le Malo. Ioe. So le ua nuti momoi lava lo ta loto i lo ta alofa i ai le atunuu. Ioe. A o le faigamalo ma le, ioe. Ana. A o lea e pepese. A o lea e pepese. A o lea e pepese. Ioe. O lea e pepese fai mai ea, o le faigamalo soli faavae, soli tulafono. O mafai e upu ia ma tala ona taofi le finagalo faaauau o le Atua. O mafai. Tasi lena ata. Tasi lena ata malosi tatou te mautinoa ai. O ata a le tiapolo, e fiu e faapogisa le malamalama o le Atua. Auā ana manumalo le mea pogisa, o le, e le o tulai mai le faigamalo o lo o i ai i le taimi nei. E le o tulai mai. A o le mea la lea, tasi lea pine faamau, ona ou matamata i le isi polokalame Tuilaepa fai mai ua fai atu lana loia, o le faatonuga a le faamasinoga, e sau loa le faatonuga a le faamasinoga, just do it. Aua ne i toe i ai se fia poto e fai i ai. Ioe. A lea la e, lea la ua sa'i. Lea ua sa'i i le faamasinoga lea uma atu nei, ina ua toe fai atu le apili a le Fofoga Fetalai. Ioe. Aisea le mea ua sa'i ai? Ae aisea le mea na le faia ai le mea lea i i? Aisea le mea na le sau ai le ao o le Malo? Aisea le mea na le sau ai sui ao? Aisea le mea na sau ai le alii lea le failautusi na te le taliaina o lana galuega i totonu o le Fale Fono? Tai pei lava o le mea foi lele, ia, lea la ua avatua se faataitaiga latalata mai. Le a se mea la te faataitai e mafai ona ou faataitai ai. Mea foi lele, a na faapea se mea na tuu e tupu nei, ae te i ua le tupu nei. Ioe. E i ai foi le taimi o le Atua e toe fai ai se mea. Pe a faapea le tau faapena, se lata mai, se mea lata mai e fai ma faataitaiga o le mea lea. Na loka le fale ma le mautinoa e le oo se mea. Na fai le faatonuga i le ao o le Malo ma le mautinoa. Ioe. E latou te taofia mea uma. Na faatonu le alii lea na sau e le ua tuli ma le Ofisa o le Fono, aua ne i taliaina se tuualalo. Ou te le i faalogo i ai. Ou te le i vaai o fai se faatonuga. A o le a le isi mea tatou te tilotilo i ai? Ioe. O le a le isi mea mautinoa? O le faatonuga na tapena uma ai mea ia. Ioe. Ou te tauanauina, ou te anauina lau faafofoga, alu e toe matamata, toe faaalu sou taimi, e te toe matamata atoa ai lava, the whole day. Ioe. Alu e matamata i ai, spend the whole day. Te vaai ai, so le e te tangi ai, e maligi ai ou loimata. Ioe. Tua taofo a. Tua taofo a ia mea. Ioe. First time on TV. Ioe. O le isi mea matagofie na ou matauina, o le tamaitai Palemia. E to'a, e toafilemu o lana tautala, o lana, ioe, faamalosi mai i le atunuu. Ioe. Ua uma le mea, ua le omai ni tagata e faataunuu le mea. E pei ua ta vaai, pei ua ta vaai i aso ia ia matou faatali vaa i le uafu, valiano solo le uafu. Ioe. O le a le mea na tua i ai? pepese i pese lotu. Uma atu lea pese, tō ane lea pese, tō ane lea pese, the whole day long. Ioe. A o mea ia, Samoa, aua ne i galo mea ia. Aua ne i galo. Na i luga o upega tafailagi toe foi ai. Alu i ai e tilotilo. Very emotional. Then you will see how the Spirit works in their hearts. E te vaai i ai le galue o le agaga o le Atua. Feagai ma i latou. Ae o le vaaiga sili lea na faamomoiloto. O le vaai atu ua sau lea o tau talitali, paki le atunuu, fiafia. Fiafia i se a? O le a faataunuuina le tali a le faamasinoga ua leva na manao le atunuu e liliu e sui le faigamalo. Savali mai lea taualoa, pati le atunuu, ia ma avatu ia ma lota ulu, tatilotilo po o ai le tagata taua le la sau, se tagata e fetaui ma le mea lea e fai i lalo o le faleie. Talofa e sole. Ioe. Talofa e. Ia ai aga faapea e te u, ioe, e savali atu se tagata foi lea, po o le a se tagata maualuga, po o le a se mea. Ae na matua ia ou faanoanoa lava i le tagata lea sa failautusi. Ioe. Matua ia ou faanoanoa i le tagata ma lana tali na ave i le Tamaitai Palemia. Ioe. Ae se i silasila mai foi i le atunuu o lo o fola atu le atunuu. Leai ma se popole. Leai ma se kea. Ioe. Na aumai lea o le teutusi e ave i fea lana teutusi? Se mea e faapili ai le namu ae folo atoa le kamela. Ioe. Mataga. Mataga. Leaga tele. Ioe. Lea ua tatou vaavaai uma lava la i mea ia. Ae o mai claim the September 15th o le aso pogisa mo i latou. And those lousy hours they spent outside of the Falefono. And who told them to spend their time there? Nobody. Tilotilo foi le eseesega o mea ia. Ah. Tilotilo foi le eseesega o mea ia. Talofa i si toeaina. Ah. Saofai atu ai ma tupua. O le sa faipule. O le sa minista. O le sa taitai le Vaega Faaupufai. O le sa ao o le Malo. Atoa i ai mea uma i le toeaina lea. E le i maua e Tofilau, e le i maua e Tuilaepa, e le i maua e se isi lava. Ioe. Se isi ana fai ma Palemia, e le i maua mea ia na maua e le toeaina lea. Ae na matua faamataga atoa i lena aso. Ioe. Saofafai ai ma si ona. O le mea sili na mataga. Loka atu ai ma faletaele. A o fea o le a o i ai le lalolagi o Samoa? Ia, ana o au la o leoleo. Ana taamimilo atu lava le atunuu, fai feau vai i autafa o le falefono. Aua le faasala. Aisea? Leaga e le o se fault o tagata nei. Ana faatafatafa atu lava la se toeaina ua manaomia se faletaele i le 10, 20, 14, 10 fia itula. Aso atoa. E tusa foi pe faatifatifa atu lava se loomatua fai se feau i talaane o le falefono, e le molia i se Tulafono. Aisea? E le o le loomatua e pau i ai le faaletonu. E le o le toeaina, e le o tamaiti. Ia, o lena. Loka le falefono, loka atu ai ma le ma fale taele o le fale. O le a faafefea ona faaaoga? Ia, tau lava ina na ou toe faamanatu atu le mea lea Samoa, toe o e tilotilo i ai i le mea lea. Ua ou te i lava, ae pau lava talafeauga ma le leai o se polokalame a le matou Ekalesia i le taeao lea, ou faapea loa, o, lealea ai loa i i si tamaiti o au. Manaia la si mea lea e faaalu ai lou Aso Toonai. Ae le o, o au, o le iva ia o lau matamata i mea ia o TV. E tasi lava le mea ou te fiafia i le TV, o news. Ia ma lata Lakers, ma lata 49ers, pau lava na mea ou te... O isi mea uma, mea tau movie, mea tau le... Pau lea o le aso. Uma lelei le aso sole. Uma lelei le aso. Faifai o tatagi, faifai maligi o ta loimata. Faifai toe faaalu i tua, toe tilotilo i lea mea. Toe... O le feutagaiga la a le tamaitai Palemia ma le tagata lea o Tualaulelei, a o le sao ea lena o ai le suafa muamua o si alii. Ta faapea ta ita ai a tuu ai a sau i lalo ma faapea mai, ma ai mai i tagata matutua, ia o le Tama Aiga ma le faletua, vaai mai le fola atu o Samoa i lalo o le fale. Sole. Ae faaalualuo lava le finagalo o le tagata sole. O le tala malie la lena a le tamaitai Palemia. Ua lelei, sau e alu. Tatou feiloai i fale i le fale lea pe a matala. Ioe. Tatou feiloai ai i ina. Ae sau e avatu lau teutusi lea. E le moomia a uma le lotu a le faifeau, a le susuga i le toeaina faatonu. Ia, o a ni nai mea i matou taga e aoao e fai ai se teutusi, ua lava lena ma totoe. Ae avatu lau teutusi lea, e te toe tia tia, faafetai. Avatu lau teutusi lea e te toe alu ma oe, faatau ai sau McDonald, po o le a se mea tou te, ioe. Ae a e tou silasila foi la i laei o leoleo, vai na ou fai atu foi o mea uma ia na au i ai lau matamataga. E omai leoleo pei a o miti afu lanu mea mata foi o tama e omai e o e tafafao. Ah. Sau foi le komesina ia sau pei na te e pretend. He didn't know nothing about it. Sau ma lona ofu vaevae umi ma lana ofu the long sleeves one. A foi le te fai atu, alu e toe matamata na e faitauina uma lava le o mea ia ou te faitauina. Sau a le alii, alu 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 faapea, toe foi atu alu aumai ma le vasega o faamasinoga. O mai le aualii ia na kaliga mai Tiatia, o mai ma ofu lanu mea mata pei lava o le la o le beach e o e papakiu ai. Ioe. E le o ni lavalava fa, ioe, mo le a, e le o ni toniga ia o leoleo feagai ma se faatautoga o se Palemene o Samoa. Ae lea la pei e omai leoleo, pei e omai ma le mautinoa e le oo se faatautoga. Lea e omai ma le mautinoa i vevesi le atunuu. Tou silasila outou i ai. Silasila outou. E taua le tatou toe foi i mea ia. Tatou te toe matamata. Aisea? Leaga lea ua lagilagi le 15 le aso faanoanoa, o le a le tau o le aso? Le aso pogisa. A tusa o lea tatou te toe reflect uma i mea ia. O a aso pogisa e tau, e tau faamanatu? A o lea e te tilotilo atu i tua i o le faiga o le aso pogisa, it's more like a fundraising for them. E raise ai a latou funds. The last one, the last year, na fai ai le sei. This year, o loo faamoemoe i tagata e o atu, o a mea i o latou loto e foai. Ioe. O le faamanatuga lea. Na e tago le vaai le mea lea lea, lea e fai mai na omai faalala i fafo mai le faleie. Ioe. na uma po o le itula e 2 i le aoauli, 3 i le aoauli. Peitai le mea lea na tupu i le faatautoga lea, pogisa lelei faatoa taape tagata. Ioe. The only valid announcements from the head of state was the first one when he first announced le aso e usu i ai le fono. Ia, lena, lea tou te malamalama uma i nei mea. A lea tou te malamalama uma. O le laei o leoleo sa tatau ona o atu ma latou, latou te silafia. Ioe, o le laei e masani ai i aso faapitoa faapenei, ae o atu pei ni ofu lakapi na o atu ma le latou pea mea mata. Ioe. E le itiiti mea ia i le tatou toe vaai, tatou te toe reflect. Reflect, reflect, reflect. E manino ai ma malamalama atili ai tatou. Ioe. Ua pepese, pepese foi si vaega. Ioe, talofa atu ai i ai. Uma atu lea pese, to ia tasi se pese, se umi o se pese, o le pese lotu. Ia ua fai pese siva, ua fai pese foi ia. Ioe. A o le mea na oo i ai le mea o le lava, sao le upu foi lele, se o le onosai e maua ai le mea lelei. Ha. O le onosai e maua ai le mea lelei. Ua ana give up nei i le le o atu o nisi, i le le faataunuuina, i le aga give up ai nei ina. O le a le tulaga o i ai le Malo o tatou? Ae tasi la lea mea lea ou te fai atu ai, o le mana o le Atua, e le manumalo ai le pogisa o le pouliuli ma le fili. Ia, lena faafetai Paniani. Ioe. Tai a ua e reflect faafe. Thank you. A lea ou te tautala atu mo au ia ma nisi o i tatou. Tatou te fia toe o ai i le mea lea. Ia ua alu alu le mea. Ua uma le faatautoga. Sole. E malie sole lata vaai i le mea sole. Ia le taimi ala lea ua fai mai loa ma le Fofoga Fetalai, faatu mai le lafo a le Tamaitai Palemia. Ioe, o le a ea le lafo na faatu mai, faalua lafo na faatu mai, fai mai loa ma le Fofoga Fetalai. Ia, o lea ua faatu mai le lafo, o lea ua, o e ua malie, ioe, saunoa mai le ioe. O le mea la na ou ata ai, mataulia o le falefono na o Minisita lava ma faipule e ioe i mea ia. Aua, o le mea ua ou ata ai, ua ioe uma tagata i lalo o le faleie. Se ua tatou talofa mutimutī vale ai i le atunuu sole. Ioe. Ua talofa mutimutī. Fai mai le Fofoga Fetalai, o lea ua faatu mai le lafo a le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia o lea ua saunoa ioe, ua manatu i ai saunoa mai le ioe. Oka, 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 ua fai la, ua ioe, ioe nei la. Pe ua toe talie le atunuu. O le mea e fai na o Minisita ma faipule o le Palemia. A ua ioe atoa mai lalo o le faleie. O le ata lena o le atunuu e pule ai Samoa, tagatanuu o le atunuu. Lavasi ioe lena e faamatala ai ia tatou. They are, they were, they are the owners of the country of Samoa. Tagata ia e own le atunuu. Lea na ioe faatasi, ioe, ma faipule ma Minisita. O owners ia o le atunuu. O pule ia o le atunuu. Ua ioe, ioe, na ioe faatasi. O le malie ia. Malie ia, Samoa, ioe, i lau, it sounds funny. Ae te lagona ai, e maligi ai loimata o le tagata e alofa i le atunuu. Ioe, e le maligi ai se loimata o se tagata e na te le lagona le mea o le alofa. Ioe. Ia o lena. Ou te, faapea sole, o le a se faaaliga e faaali mai i i le manatu lea ua aumai e saunoa atu le ioe, e saunoa mai le Fofoga Fetalai i le i faipule ma Minisita fou ia. Au taata i le alu atu o le ioe, oka oka e se ioe, ua ioe atu Samoa atoa. Na sao a tiuna, sao. Amuia latou. Ua latou ioeina faatasi ma Minisita ma le Palemene o Samoa le final decision a le Malo o lo o tulai mai i le taimi nei. Faafetai tele. Ioe, taua ia o nai vaega ia. Taua tele mo le talafaasolopito o le tatou atunuu. Ia, lea foi la ua agai isi vaega lea. Se malo Maxwell, ioe, stop pulling my leg, my brother. Ioe, ia, o lena, faafetai. Ioe. Lea la ua tatou i le aso Setema, aso fia lenei, aso 12, aso 13 nei Samoa. 2 more days i le aso le latou, le aso pogisa, le latou aso pogisa. Ae pau lava si au te le toe taea lo latou lava finagalo, ua latou faamanatuina ai le mea lea. Ua latou taua o le aso pogisa. A ua ou faafetai ia Samoa, ua ou matamata i le mea lea, ae aua le soo aso ma le soo o le vaitaimi o mea ia. Na e alu le toe matamata i le aso pogisa lea, ma le mea lea i lalo i i. Na e tilotilo lea i le mea e te lagona ai le agaga o le Atua, ma le mea e te le lagonaina ai. O le tala moni lava lau tala lea e avatu ia te oe. E tusa foi pe te le fast, e te iloa, e te matamata matamata i le mea, e te lagonaina, e te faalogoina o le mea faale-Atua le mea. Ae a e matamata nei la i le mea lea ua omai fai mai o le aso pogisa, na e tou tilotilo i le taumafai, vaai i le mea sili ona iloa, o lea e iloa lelei, o le faatonuga a le Faamasinoga, e o i totonu e tauto le uluai fono a le Palemene e faatautoina ai. Peitai, na avatu le faatonuga a le Fofoga Fetalai e ana e ouina le area atoa lenei, faatali mai se mea se i... O le a le mea na tupu? Na o atu lava ma le manatu maualuga e sosofa le mea lea. Na o atu lava ma le faatonu, ma le, le a le mea na le o ai i tai i le Faamasinoga? Po o le a se toe tala ane a le Faamasinoga ia latou e tatau ona i ai i totonu o le faatautoga lea. Le a le mea na le o ai i tai i le Faamasinoga, po o le a se tali a le Faamasinoga mo latou, a o le a le mea na tau na o ai i i e taumafai e sosofa le mea lea? Ioe. E tele lava mea manaia o mea ia. Tatou matamata totoa i ai, tu atu i fafo ma le a le tau o le mea foi lele faaleotele leo. Se savali i totonu. Aua e te toe tautala mai, e savali i totonu e fai, ua tiga taliga i lou tautala, a savali i totonu. Le faatonuga a le sa fai ma Palemia i malu o le Malo. Ioe. O le a le tala, le tala na valaau mai e le taitai leoleo? Faamalie atu, sa o matou usitaia foi a outou afioga a outou toutu mai le Malo. Sa o matou usitaia a outou faatonuga. A o le a le mea lea e fai atu i i? Savali i totonu e fai le Fofoga Fetalai, sau pau lava le mea sau fai mai se tala ia matou. O a isi tala e toe fai mai, ua uma ona lapataia outou, aua ne i sopoia le malae lea pe afai e a. Se taua o ia mea. E ese le taua o mea nei, mea nei, pe a tatou toe agai i ai ma tatou toe aoaoina lelei. Ioe. Ia o lena. Lea la ua o a latou saili lo latou fai mai ua latou faalala ua alu, e le faatusalia itula na i ai i fafo o le falefono i latou nei, ma itulā na talitali ai le atunuu atoa ma le faigamalo o lo o tulai mai i lalo o faleie. Aso atoa. Mai le taeao le oso ae o le la ina ua goto a le la. Na vagai na o ese a matai o tu sa o luga le mata o le la. A o si vaega sia, na matua olo pala i tai i le aso atoa. A o le mea sili ona leaga, na faia ona o le faatonuga a le faamasinoga. Na ala na aso atoa i tai le atunuu ma le FAST, o le faatonuga. Ae na ala na i tai ia i le vaega ia i lea na o ai nonofo i lalo o le ulu, e le se faatonuga. It was their own. O latou a manatu maualuga, o latou a manatu faasausili, e oea, e o i totonu. Ae ana o au o latou, go to the opposite side of the road. Na i ai le fale faamasino, o i ina e sau sao ai le tali. Ia. Samoa e pei o le uiga lea o lau toe talanoa i mea ia. Ia aua ne i seetia tatou i lea mea o le si Rolando Anipale Tuilaepa, masalo la e perofetaina e le HRPP le mea o lea e oo i ai le iuga o palota laiti i le aso 15, aso Faraile lea o le aso o le a 66% ai le aofai o sui o le FAST ma togi uma ai i fafo Tulafono. Ia, faafetai Rolando, ou te le o iloa po ua e suafa matai uso. Rolando se tasi foi tagata iloga i le taaloga o le lakapi mai le afioaga o Moataa. Faafetai le feiloai mai ia ma le toatele ma i tatou uma. Galo Semisi, Sepeti, ia, ou te le vaea foi le fala o Oto mo nai au uo ia o lo o lafo mai ia saunoaga le lelei. Ia, ou te alofa atu pea ma avatu le agaga maualalo ia te oe ina ia mafai ona e malamalama i mea lea ou te talanoa atu ai, ma mea ia e taumafai ina ia mafai ona tatou toe oo i ai e tatou te talanoa i ai i mea ia. A o taumafai la lea ua tuu tonu pei o lea ua sa'i nisi fai mai ua le tatau ona faia le faiga palota pe aisea ua fai ai le faiga palota i le aso tonu e faamanatu ai le aso pogisa. Ia o lena. Na ua faamatala atu. O fuafuaga a le Malo, e le taua ai se mea e tau o se aso pogisa, leaga e le se aso taua mo le tupulaga fai mai o Samoa. Mea na ala ai ona ou amata mai i le faleie. E le se mea taua le aso 15 e fai ma aso pogisa. E le o taea e le vaai ma tiute ma faiva o le Malo. Aso 15 ua atofa mo le faiga palota. It's just like another day. E le o taea i le kalena a Samoa e i ai se mea e tau o se aso pogisa. O si a latou lava mea. O si a latou lava fagafao o lo o tausi. O si a latou lava fagafao o lo o oma. A o le mea malie la i le aso lea, faasolo ae le camera, a ua tau atu ai lau vaai ia Mauu. Ioe, tau atu ai lau vaai ia Mauu, lea e tutu mai ai i lalo i i le au faalala ia. O le a la le uiga o lau tala? Tasi la lea tagata, o lea ua malamalama i le mea le aso lea ua taulagi nei o le aso pogisa. Leai, e le se aso pogisa. O le aso e faailoa ai le vaivai tele. Ioe. O le aso e iloa ai le mataga ma le le savali i Tulafono. Ioe. Ma le le savali ma le le utagia o Tulafono a le Faamasinoga. Ia. Ia o lena. Tuilaepa, e masani lava ona ou comment atu i au live i mea o lo o tutupu i le ta atunuu. O le Malo o tulai mai na tofia e le Atua. Ana e i ai mea e tutupu ia Samoa, pe ana le sula le Malo, pe ana le suia le Malo, na aumaia le aoaiga e le Atua i ona taitai, ae le salamo, ae ua fiafia e fai ma ufiufi i le agasala ma o upu faapelofetagaga Samoa. Ioe, sao lelei, Neki. Ae tasi lea mea pei na ou talanoa ai, nowadays is what Samoa is lacking. O le a? Prophetical, o le leo faaperofeta. Tasi lena mea o lo o misi i lo tatou atunuu ma faasolo ai, ioe. Ia lena, Samoa lou atunuu, ou te le fai atu i le i latou o lo o faamanatu le latou aso pogisa, ae for your awareness, o a mea e fai e le tagata i le aso 15, o si a latou fagafao, e le se mea mo le atunuu e manuia ai Samoa. O si a latou lava fagafao o lo o tausi ia ma saili ai tupe mo i latou. Ae aua ne i, aua ne i temeteme ai ni lagona ma faaseseina ai le faafofoga a le tatou atunuu. Leai, o mea patino lava i si o latou lava siosiomaga ma si o latou pu moomoo. A o le Malo o lo o tulai mai i le taimi nei, o lau lui ia te oe, alu e toe matamata le faatautoga lea e lagi nei e le vaega lea ma samala o le solitulafono, o le soli faavae. O le a le mea e tau o le soli faavae? O le fai atu o le faamasinoga e o, ae o atu loka le fale fono. O ai la o tatou na soli faavae? O le faatonuga a le faamasinoga, o le aso lea atofa e o uma i totonu. Ia, ona o le ava tele, e ta te toe talofa atu foi i le Ao o le Malo, le Tama Tauaana. Ae tilotilo la i ai i le faigamalo o lo o tulai mai i le taimi nei. Ana o se isi faigamalo, e taui i mea na fai e le Ao o le Malo. Ae a? Omai lava sapai i le Ao o le Malo e toe faaauau le isi ana 5 tausaga. Ua a nei la? Ua a nei la? Ioe. Loa lelei ia e le faigamalo le mea o lo o tulai mai. It's not him. It wasn't him. It was Tuilaepa and them. Leaga foi o le galuega lea a le Palemia, o ia e tuualalo. O ia na te tuualaloina le Palemia. Ia. O tuualalo la ia, o le a? Na, toe sui lau malelega. A o le malelega e mapu i ai Samoa. O le malelega e mapu i ai le atunuu. A ua faafia na sui? Sui faafia. Ioe. Ia, o lena. O ni vaega ia, o lea ua toe 16 minute. Taimi o le tatou malo muamua o lenei afiafi. Ta le tatou pese lea, mai foi, o mai tele na no, i lea la ua agai atu i le faatautoga ananafi. Ma nisi mataupu lea e tatau ona ou faamalamalamaina mo le silafia, ia, e sila foi vaega ma latou supporters, ona o lea o lo o molimau, o lo o mausese ai ma avesese ai se tasi o anavatau pe a uma le tatou pese, usi mea la faafofoga. Ia, te iloa. E ta atu loa le pese lea a Avele, o le faamanatu i tama ma teine tuai o le Kolisi o Avele, o le aso Toonai nei mo tatou le Akopa USA, e fau ma soloi tatou o tama tuai ma teine tuai. Aua le matamata nonofo ma matau mai po o le a se mea o le a tupu. O le feau faale-Tusi Paia, lea na ou amata i le ula lea, le ula lea, o lena na ou amata ai. O le ute atoa o le ula lea, o le manoa lea na te taofia atoa ia mea ia. Ioe. Pe ni fugalaau, po o ni fua o laau, o le mea sili ona taua, e le o fua felanulanuai, a o le manoa o lo o taofia le felanulanuai. Ia o lau faamanatu lea i tama ma teine tuai o le Kolisi o Avele. Pau lava lea o si mea, ioe, tatou te fesoasoani ai i le 100 tausaga, 100 tausaga e faamanatu i le tausaga fou. O le manatu maualuga, e mafai lava, a e lima malosi, e mafai lava ona e alu oe e momoli lau meaalofa. Pe faatau se computer, pe faatau se TV, pe faatau po o le a le mea e fia. O le 100 tausaga, o le mea e tatou te le o iloa po o le a le manaomia. Ioe. Ae o le faamoemoe, o le faamoemoe lea tama ma teine tuai Avele, tatou te tapena, o le a se meaalofa ua mafai ona tatou sao e o ma nisi i Samoa, o le tatou matafaioi lea. Ioe, sao ave. O le vaai faale-Tusi Paia, e le o se matafaioi a tatou le sasao o tatou, le tapena o tatou o le tupe ma toe ave le tatou manaoga ia i latou o i Samoa, pe faapefea ona faaaoga le tupe. Leai, e le o le faamoemoe, e le sao le mea lena i le vaai. Pau lava lea o le faamoemoe tatou, tama ma teine tuai o le Kolisi Avele, le Akopa USA, le a se mea ua mafai ona tatou tuufaatasia, fai lava le ula lea, lea ou te ulaina atu, e fai ma faataitaiga. O le a le mea o le ute e mafai ona tuufaatasia i tatou, e iloa i ina mea ma aoaoina ai tatou i totonu o lea Kolisi. O le a? Se o le omai faatasi, o le galulue faatasi. Ioe. O le omai, e pule lava le tagata saoloto, alu le tagata ia ave lana fia afe tāla. O le mea tau oe, o le mea tau au. A o se mea e mafai ona, o se maopoopoga, galuega lena a le filo lea i totonu o le ula lea. O le a? O le uu faatasi o le maopoopoga o se atunuu, o se ekalesia, E taua tele. Oe le tama ma le teine Avele o lo o e faafogafoga mai. Lea ua mautu le tatou asosi o le Akopa USA, lea ua tapena, o le Aso Toonai nei le fonotaga i le nofoaga masani. E le i toe aumai se faaaliga pe sui se nofoaga, a o le faaaliga lea ua aumai e le Peresetene ia ma le Ofisa. Lea o lau galuega, pau lava lea o si au galuega o le faalauiloa atu. A ua i ai lona ofisa, ua i ai le Peresetene, ua i ai le Taitaifono, ua i ai le Failautusi. Ua fai si, lea ua feoloolo si a matou tupe, feoloolo. Ioe, toatele foi tatou, faafetai tele ia Samoa, ia ma latou na mai i ina i Pittsburgh, ia ma i fea, Utah. Na i ai nai uso mamao lena ua faaoo mai ia outou fesoasoani. Ioe. Lelei pea lou faailoa atu, toe faailoa atu, o le iugafono e $100 e resitala ai tatou i inei i California, lea e tau atu i ai le valaau. Mo i tatou uma e taumamao mai, ia o lo o i ai le iugafono, malilie outou finagalo, ona o lena e taumamao outou, lafo mai lo outou faatuatuaga ia i matou, matou te tapenaina le lautelega e lafo atu ia outou, outou $200 e fesoasoani. Aua tou te masalosalo po o ai e teutupe. Aua, aua. O mea inosia mea na. Ioe. Aua tou te masalosalo faapena. O le tatou teutupe, failautusi teutupe, Simanu Salanoa, mai le afioaga e mamao le mea e nofo ai si alii. Mamao e 2 itula e sau ai o i le mea e nofo ai, i mea e fai ai fono. 2 itula, or even more than 2 hours. A o le commitment. Ioe. Fai ma failautusi, fai ma teutupe. Ioe. O le it's all about trust. Nai ou uso, Kolisi. It's all about trust. Ioe. Ou te involve tele i mea tau community i nei atunuu. E leai se mea e tau o se pene ua tago i ai Tuilaepa ma faapea, ioe. Ia o ai ana aia le mea malo. Ioe. Mea lea faamolemole outou le auuso. Ioe, o le a fai le lisi atoa uma o le asosi i nei Avele e ave i Samoa. Ioe, e tau atu ai i latou ua i ai le agaga e galulue faatasi ina ia pe itiiti pe tele sou sao ma se tatou sao mo le mo Avele, tau lava ina faitau ane ai mu ma vea upu o le atunuu. Tau lava ina faitau ane ai mu ma vea le faalagamaya a le aoga ma ana tama teine tuai. Lelei lava outou Niu Sila ma Ausetalia. Lelei ua leva e toatele pei e mapu atu ia te outou i ina Samoa Tutoatasi. O i nei, o le atunuu o Tutuila ma Manua. Ioe, e le faapea they own, but e affiliate o le territory o Amerika. E faigofie pepa e omai ai le atunuu lenei. Ioe, e le mea la lenei e le, na ala ai ona le toatele tatou i inei. A o le faamoemoe maualuga, fai au ma sui o le Peresetene ma le laulau e augani atu ai. Oe le tama ma le teine o le Kolisi Avele tuai i Amerika nei, ia o lena faatalaula atu. Afai e faigata ona e sau i California, lafo mai lau 200 e resitala ai lou suafa. Lafo mai le telefoni a le tatou failautusi o Simanu Salanoa o le 805 822 4903. Lena, 4903. A e valaau atu e sese, ia, toe, ia, o le 9 le numera lea ou te vaai atu ai, 4903. Toe faafofoga mai, 805 822 4903. Ioe, afai e pele ia te oe le aoga, le aoga na e manino ai ma e malamalama i le soifuaga ma le ola nei, ia o lena, fesoasoani mai i se tatou tupe, pe fale Samoa o lo o taumafai, po o se potu computer, po o le a lava le mea. Pau le mea o lo o matou mautinoa, o le aso o le faailogaina o le 100 tausaga o le Kolisi o Avele. A o lena le upu faamalosi mo tatou, tama ma teine tuai o le aoga. Aua le fesili po o ai e teutupe. Aua le fesili po o ai a aia tupe. Aua le fesili, po o ai foi o le a, ioe, aua. O le augani a le tatou aua le faapena. Afai na tupu le taimi muamua, ua ese le taimi lenei. Ioe. Tele mea Samoa ou te taitai ai e fili ai te mea tau tupe. Ave i au taaalo a le atunuu. Ioe. E oo i se sene e tasi, lua, tolu. E le papai i ai, e le faaaogaina e le tagata lea e tautala atu. Ioe. O le tatou teutupe failautusi la, Simanu Salanoa, tama tuaie o si au aoga, alolofa. Fai so tatou sao. A fai foi lo tatou sao, na ona faaputu lava o le tupe, o momoli o le faaaogaina o le tupe, e le o se mea a tatou. Ioe. O le faaaogaina o le tupe po o le a le mea e manatu i ai le ofisa, le aoga, matua, o tama, ioe, a le faamaoni lava, pau ia latou. It's on them. A o tiute ma faiva o taua, sao se tatou tupe e ave. Ioe. E faailoa atu ai tatou o lo o manatu atu. Manatua foi lo tatou ola i atunuu nei, e le o toe i ai se faamoemoe e aooga ai ni tatou fanau. E le toe aoga ai mo tatou, e le o toe, ae pau lava lea o si mea, o le a? O le sao o le aoga mo oe ma au. Pei o le lau lauga atu faapea, ae malilie tama matuai, tama ma teine tuai o le aoga. Po o le a le occupation o lo o i ai, pe o se faafeagaiga, se faifeau, kamuta, inisinia, fomai, loia, po o le a le mea o i ai. Faautagia mai le tagi a le pumate o fai au ma vae ma lima o le Peresetene ma lana ofisa, ou te faaleoina aua lo outou faafofoga. Valaau mai i le telefoni a le tatou Failautusi, 805 822 4903. O lo o faamoemoe e saili seleni o le fono le aso nei, ia o le matou plate sale. Alolofa le atunuu i le talafatai o California nei, 15 le tau o le plate. Alolofa mai i si aoga, e le o se aoga vaivai, ioe, e le toatele ni members o le aoga i inei. A o le lui foi lea a tama tuai a Avele, outou uma o tama ma teine tuai o Fagaitua, o tama ma teine tuai o Leone, o tama, tasi ia faalapotopotoga a malolosi i inei i Amerika, tasi nei faalapotopotoga taua tele mo le community a Samoa ma mea e fai. O tama ma teine tuai o aoga. Ioe, o le Sikopa, o Papauta, ioe, o teine o le Liona, ioe, i mai Leone, ia faasolo atu, o aoga uma i totonu o Amerika Samoa. Tasi lea mea, o le alumni a St. Mary's po o le Smoker, ia pei lava o lea ua ou le iloa atu, ia o lea ua tau galoma atu. Tasi lena association na malosi lava i lou taunuu mai i inei. Ae ua faasolo ina matutua po o le a, o lea lava o lo o tulai mai, a o le faamalosi lea i aoga uma o Samoa i Sasae ma Samoa i Sisifo. Faamautu ma faamaopoopo mea ia, e taua tele mo aulotu, e taua tele mo aiga, e taua tele ia mo faalapotopotoga aemaise le community atoa a Samoa. Aso 23 la le matou papakiu, 15 le plate, manaia lona le mea taumafa e avatu e serve vevela atu lava ia te oe. Ia, a i ai nisi e fia fesoasoani i le matou faamoemoe, ia lena. Ia vaai la outou tama ma teine tuai o Avele i fafo atu mai nei, ia o lea o le a matou tapenaina, ae malolo lelei outou. Ioe, o aso uma e fono ai matou, e fono lava ma le $100. Ioe, o matou tu na i taimi uma matou te fono ai. O lea ua atu le tatou taimi, ua ta tonu le itula e 8, ia o lea e faatalitali, 8, ia, lea ua toeitiiti lava oo mai le tatou Malo muamua, ia ona faaauau foi lea o le tatou talanoa i mea o lo o fia faafofogaina, ioe, fia au i ai lau faafofoga, mea o misi mai isi fale faasalalau, ia atonu e te maua atu i i i le tatou tautua. Ae o lena le tatou fono Avele faamolemole le aso 23 o le Aso Toonai nei le 2 i le tatou taimi masani ma le nofoaga masani, ia o le following week, ia o le a faataunuuina ai ia le tatou faamoemoe. O le aso 30 o le masina lenei, o le a faataunuuina ai ia le aso 23 le plate sale, a le aso 30 ia o le faamoemoe o le AOSA po o le Atoa o Samoa USA e faia i le fanua o le Ekalesia Aso Fitu i Compton, luga o Santa Fe ma Alondra, ia o i ina i le hall lena o le a faatau $5 le tau o le tike, lelei le taumafataga, ia tatou te fiafia ai ia mo se sailiga a le AOSA ia mo ana faamoemoega tetele o lo o tapena nei i ai. Uma e i ai numera o le AOSA o lona lesitalaina i totonu o lenei atunuu, mea tau tax, mea uma faapena, legalize uma legal documents, ua leai se mea o toe gole a le Atoa o Samoa USA mo lau faafofogaaga Samoa. Ia, lea ua tea laitiiti lava 2 e tea i le itula e 8, ta atu si tatou pese lea e faatalitali e oo mai loa le tatou Malo, ia ona faamuta foi lea o le tatou pese, ia ae agai atu i le tatou Malo atofaina mo lenei afiafi. Tasi mai lau faafofoga. E faafoliga mea uma ia ita le faananau ia oe lou au e anu o ao mapo e le uma o lou tauanau. E tele lava ola momoo i se ua pele i le loto. Talosia ia umi o le ola se i ao i le sami loloto. Talosia ia umi o le ola se i ao i le sami loloto. E faateteine le alofa e momoli ai tuutaia i le masalosalo me tali le pele e leai atonu e iai o se aso. Lotafia auauna i lau afioga fai ita ma pologa nei mafaufauga avatu lou faamaoni ave oe e fai ma ou tofi. Avatu lou faamaoni ave oe e fai ma ou tofi. E tasi oe ae afe e tau tatai lagona o le alofa ai le fai ai nei fai au mau mea ata ai malo se isi tagata. Pe toi lalo i oa le vaega o mata ai toa lou loto le alofa sasaa ofo atu lou ola atoa fasoa i lou mafanafana. Ofo atu lou ola atoa fasoa i lou mafanafana. Agi malie, agi malu mai pea le savili. Se i e molitai oe. Ia, lea la pei ua i ai sina fesuiaiga, ioe, faamolemole le tatou auaofia. Lea faatoa faailoa mai e le tatou sui o lo o feagai ma fonotaga i le taimi nei. Ia, o lea faatoa tau mai e feiloai mai i le 5, o le 5 a Samoa, o le ta lena o le fia i inei, o le 9. O lona uiga lea o le a taimi faatasi ma lea la ua ave i ai lau feau, lau message e faamolemole tune in mai la i le 10 a matou. O le 6 lena, leaga o le 9 e taunuu mai ai le tatou Malo mai Niu Sila, ina ne i omai faatasi i le taimi e tasi, ia ona lua fesasi ai lea o lau faafofoga. Ae ou te faamalulu atu, ia e le mafai foi ona tatou pulea atua taimi. Pei ona fai atu o le tatou Failautusi o le fofoga, o le ao tusitusi, o ia o lo o vae ma lima i ai le Vaega Faaupufai. Ia o lea o lo o faapea mai o lo o faia fonotaga i le taimi nei e le i maea, ae faatoa avanoa i le 5. O le 5 la, faaopoopo le 4 tatou o le 9. Ia o le 9 foi lena e taunuu mai ai le tatou Malo mai Niu Sila. O le mea lea ou te faamalulu atu ai i lau faafofogaaga, lea o le a tuu atu i tua i le 10 taimi e matou, o lona uiga o le 6 o le taimi lena a Samoa. Ioe. Ia a toe faaumiumi atu foi sou taimi i totonu nei, ia e le afaina. Pau le mea, ia lelei ona o matou tufa atu faalumaga o le silafia ma le iloa o mea o lo o tutupu i le tatou atunuu. Ioe, e taua tele le avanoa ma le leaga o ia o lea e militino ma le faigamalo, o lo o militino ma Tamaitai Palemia, o Minisita ma le Kapeneta, o le Palemene, e lava lona silafia, e lava lona iloa. Ia ona avatu ai lea o mea ia mo lo outou silafia. Ioe, i le mea lena ina ne i outou faitioina foi se le atoatoa o lata tautua atu, ia pei o nai tagata ia o lo o... E oo foi la i le tamaitai o Tupai, tele foi sona sao i mea ia ma te talatalanoa atu ai mo lou silafia. Ia pe a oo foi e ta le 9, o lona uiga la lea toe 40 minute atoa lea e totoe. O lona uiga, ia lea se i toe avatu nisi a tatou mataupu e tatou te talanoa i ai ina ia faapea ona faatoisoli. Ia, faafofoga mai o lea ua vaai atu ua taunuu mai a tatou tala fou. Ia, lea la, fetaui la lea ua oo mai ma tatou tala fou, se i tau koma teisi atu ai au, ia e alu atu tatou tala fou, ia sosoo atu ai ma nisi o tatou, ia ma faaauau atu ai le tatou tautua. Ou te alu ese, taua nai mea ia tatou te talanoa i ai mo lenei afiafi. Usi mai lau faafofoga. Faatalofa atu le siufofoga o le taeao fou mai Samoa ma ana atamua. Ua lagolagoina malosi mo lau faafofogaaga e le Paradise Supermarket and Senior Citizens Care a le Crystal's Room and Board Company i Anaheim, California. Ua i ai popolega o le faatonu o le Gagana Samoa le Susuga Taiao Matiu Dr. Matavai Taatunu mai le Iunivesite Aoao a Samoa e pei ona lipotia e Ofisa Faasalalau i le sese o le faaaogaina o le Gagana Samoa e tagata faasalalau. O nā popolega o lipotia e le Samoa Global, o le faaaogaina o le Gagana Samoa i faasalalauga faapisinisi ma faaaliga faalauaitele i luga o ala faasalalau, ma fai ai faataitaiga i se faatalanoaga i le Iunivesite o Samoa i le vaiaso talu ai. Ua valaau ai Dr. Taatunu mo tagata faasalalau uma e auai i se seminā a le Gagana Samoa. Ua tuuaia ai foi le Susuga Dr. Taatunu le aafia o le Gagana Samoa i tagata faasalalau. O ia saunoa o le aafiaga o le Gagana Samoa e mafua mai i galuega faasalalau e ao ai ona toe o uma le au faasalalau e faatino aoaoga i le faatufugaaga o le gagana ma faatino ni aoaoga po o seminā mo le au faasalalau. Ma ia fautua ai foi o lana tuualalo e tatau ona toe o uma le au faasalalau e aooga i le faatufugaaga o le gagana, aua a oo ina ela le tatou vaai i vaega ia e ono taina sese ai le fanau. Peitai, o molimauina a tatou tala fou, o se vaega o fanau aoga o lo o iu mai le Iunivesite a Samoa i le Papaigalagala, aemaise o le vasega o tusitala o lo o omai ma papala o le gagana Samoa se i tulou. E matuā supasupa ma sapasapa lo latou faaaogaina o le gagana Samoa, ona oo mai lea i ofisa faasalalau pei o leitio ma televise, ma toe aooga ai e tau fofo ese alo ua o le gagana Samoa na omai ma latou mai le Iunivesite o Samoa i Vaivase. I nisi o tala ua siitia nei tomai o leoleo a Samoa e mafai ai ona o latou auai atu i nisi ona o le filemu i le Pasefika ma le lalolagi. E pei ona saunoa le Komesina o le Matagaluega o Leoleo Auapaau Logoitino Filipo le toe taliu manuia mai o leoleo e toasefulu o lana Matagaluega, fo'i mai Saina ina ua taunuu manuia le aoga sa auai atu i ai i le tausiga o le filemu. O se tasi lea o sao o le Matagaluega o Leoleo a Samoa i le Pasefika o le tausiga o le filemu ma faamautinoa o lo o saogalemu le tatou itulagi ma ona tagata. E silia i le $400,000 le tau o isi faatotoga o le Matagaluega o Leoleo, lea ua sasaa mai e le Malo o Ausetalia ae ua toe o se tausaga taunuu Samoa i ana taligamalo tele. O taligamalo e malaga mai ai taitai o Malo o le Taupulega e aofia ai ma le Tupu o Peretania tele King Salesa. Peitai, o le fesoasoani faaauau a Ausetalia mo tapenaga i nā taligamalo e aofia ai isi pasika fou e iva, 18 pulou safety helmets mo pasika, mo le ave pasika ma le pasese, 50 totini lima po o le 25 pea, 100 pusa e i ai faatotoga mo fesoasoani muamua, 20 pusa faatotoga mo fesoasoani muamua mo ofisa o leoleo. O le auga, o le lagolago a le Malo o Ausetalia ia maua e Samoa se taligamalo saogalemu, filemu ma le sologa lelei. E le gata o le mautu o meafaigaluega a leoleo, ae o le tauleleia o galuega faatino a Malo laiti o lo o vaaia mai i Malo tetele lata mai i ai e pei o Ausetalia ma Niu Sila. Maualuga le agaga o le faafetai mai le Afioga i le Minisita o le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui, le Susuga Faualo Harry Schuster, i le Pulega o le Malo o Ausetalia i le agaga o le faapaaga ma Samoa i lana taligamalo tele o lo o alo atu nei i ai le tausaga fou. Mai Amerika Samoa o lo o faagasolo ai pea faatalanoaga o le Tala Faasoasoa o le Tupe a Tutuila ma Manua o lana tausaga faaletupe 2024. O le vaiaso talu ai na toe poloaia ai e le Komiti Suesue o Maota e Lua, Sui ma le Sanate, le Faatonu-sili o le Ofisa o Meatotino a le Malo ina ia toe foi atu ma se lipoti o faamaumauga o oloa a le Malo mai le tausaga 2020, 2021, 2022. Talu ua iloa ane, e le i maea ona faia suesuega inventory o oloa a le Malo mo le tausaga e 2022. Molimauina foi e sui o le Maota, o taavale a le Malo sa tatau ona faia i ai se faiga ma toe faaaoga, ae ua tuu i luga o le faatautui. Taavale taugata e oo i le $75,000 tupe Amerika lo latou tau. Ae o saunoa le tasi o Senatoa, na ona uma atu lava o le faatautui ae feoai ane ai Initia i luga o le aualatele. Peitai, o iloa ane e le Maota, e leai se inisinia taavale a le Ofisa o pulea ana oloa po o oloa a le Malo. E le gata ina leai se inisinia taavale, ae leai foi se tupe faaagaaga o avatua i le talosaga o le latou paketi mo le faatinoga o galuega vagana ai le siitia o le aofai o tagata faigaluega. Le siufofoga o le taeao fou mai Samoa, i lana faapaaga ma le Paradise Supermarket and Senior Citizens Care a le Crystal's Room and Board Company, Anaheim, California. Ia, o lena ua faafofoga Samoa i lo tatou talafou mai Samoa pei ona outou faafofogaina. O le fofoga o le tamaitai na aoaoina ma tuufaatasia tatou talafou mai Samoa, fofoga o Leilua Amesene Tanielu. O le sui lea o le tatou polokalame, o lea ua i Amerika Samoa i le taimi nei. Ou te le o iloa po o le a le umi, a o lona matagofie lea, na te aumaia faatasi ai tala mai i Tutuila ma Manua, ia faapea foi le Malo Tutoatasi. Ia, ioe, e malie foi, malie foi tala mai le faigamalo a Tutuila ia ma Manua. Ia o le kenu lava e tasi. O le kenu lava e tasi lea e vevesi ai le Malo Tutoatasi ia ma le faigamalo a Tutuila ma Manua. O le a? Ia, i fai atu, ia, o le mea lava o le faamaoni ma le le faamaoni. O ai o lo o tulai mai e vaaia le Malo, o ai o lo o, ioe, e pei e faapena ia mea o lo o tulai mai, a o le matagofie lea o le auaunaga a le tamaitai, pei o lea ua na aumaia faatasi ai, ia o mea e tutupu, sa tutupu ma o le a tutupu pea i totonu o le Malo Tutoatasi, ia, ma le Faigamalo a Tutuila ma Manua, lea la ua aumai ai, ia, ma le lagolago malosi a le Paradise Supermarket, ia, ma le Crystal Room and Board, ia, o i latou na o lo o fesoasoani, ia, e lagolago mai i a tatou talafou mai Samoa. Ia, o lea na foi, ou te le i agai atu e toe faamatala mea ia na maua mai nei e tatou talafou. E le, e te iloa le mea lea e faaletonu ai le gagana. E tautala tuu mai pe a faaletonu atu tagata e ola i fafo. O le lape lea na faamatala mai nei, o le lape o tagata fananau ma ola lava i Samoa. Ioe. Ma e lea lava e tatou te vaavaai i ai i le eseesega. O le isi mea lea ua sau i le taimi nei, o le aualii. I le gagana lea ua sau nei i tupulaga fou, ua le aualii, a ua aualii. Ia, lea na fai mai le susuga i le faifeau o le tasi, ua le anapogi, a ua anapogi, faaleoga o upu. Ia ma le tele. Ae tasi lava si mea o lea lava ou te challenge ina ai lava e oo lava i polofesa o le gagana. Aua le isi mea ou te challenge ina ai le vaega lea. Challenge meaning ou te le o fia poto, ae avatu pea lou talitonuga o lau foi meaalofa. Leaga o lea la tele ina talanoa i le kalama o le gagana, ia e leai se upu faa-Samoa e tau o se kalama, o le upu e nono, o le grammar. Ioe, a o le upu e lea la, e oo lava la i le aualii e faia pepa o mea ia. E i ai le taimi e te faalogo atu ai, e sese, o lana tala, ua tupu ae, ua tupu ifo i lona loto. O le alu ae ma le alu ifo. E leai se mea e tau o se tupu ae faaaoga ai le upu o le ifo. Na ou faalogologo lelei lava i le taimi na sau ai, lea foi e tau ma polofesa i le mea lea, na ia faaaogaina ai le upu lea o le tupu ifo. E sese le kalama o le gagana. Leaga aisea? E tatou te faaaogaina loa le upu o le tupu o luga, o luga, grow up, e tupu i luga. E leai se taimi e mafai ona tatou faaaogaina le upu tupu ifo i lou loto. E leai se mea faapena. Ioe. Fiafia tele i vaega ia o le gagana, ae ou te le, ou te fiafia tele, ae o le mea faaletonu lava, e oo lava i totonu o le Palemene. A e faafofoga lelei i saunoaga a sui usufono, e i ai foi, e i ai foi lape i le gagana a le Tamaitai Palemia pe a tatou oo i le kalama. Ioe, Laauli, latou uma lava. Na e tago, talitonu i lau tala lea e fai atu, na e faalogologo, e oo i so o se failauga o tagata o le gagana e oti ai i le mea lea. Ioe, le vaevaeina o le gagana. Ia, pei la o lau tala lea e fai atu, lau avatua le upu o le ile ma le ole, ale, ile. O le ile, e tolu, e lua lava upu. O le, a e faaaogaina le fuaiupu i le, ae te faaaogaina loa i se igoa o se mea, pei la o le igoa o le, o le, o le, o le polokalame lenei o le siufofoga o le, e le lua la upu i ina. Siufofoga e tasi o le. O le, o le vaevaeina lena o le gagana, e le faigofie. E oti uma ai lava le toatele o tagata. Ioe. Tatou te oo loa i mea ia, tusa pe a ou alu foi e sue lau, i sau doctor i le mea lea, I'm pretty sure e maua ai lou fomai i le mea o le, o le kalama o le gagana. Ioe. E le o au se tagata failauga, failauga o upu, a o le mea ia tau kalama, o lau meaalofa lena. Ioe. A e tago nei pei la o le faataitaiga o le igoa o le, o le polokalame lenei, siufofoga o le. O le upu lava ia o upu ia o le ole, e lua lava upu, o le o ma le la e le ole. Ae te faaaogaina loa i se igoa o se mea, e le lua, e tasi, ole. Siufofoga ole, tasi le upu. Ioe. E, o le, o le, o le taua lena o le gagana tatou te vaavaai. A o le tele ia o le aualii e pei la o le upu lea o le, e oti tele ai faipule. Totonu o le falefono, o le matau ma le maitau. E leai se upu faapena o le maitau. O le upu sao, matau, matauina, ua ou matauina. A o le a le upu lea e faaaoga e oo lava i failauga? O le maitau. Upu ia na ou faaaogaina i lau polokalame 2, 3 masina, tou te iloa, o lou igoa, e i ai le upu amata na i ai le upu o le F-A-A, faa. Ioe. Na e vaai lea i le upu na e sosoo ai, o le fetai. E sau ai le upu fetaiai, faafetaiai. Pei e te alu e faafetaui, e faafetaui se isi. E maua ai i ina le upu au o le faamanu. Ae tou te iloa le faaletonu o le... Ae faalogo la i ai i totonu, e i ai sui usufono o le Palemene na ou faalogo o latou faaaogaina le upu lea o le faasauni. O latou faaaogaina le upu lea o le faatapena. E vaai la i le oti ia tatou, ae oti mai Samoa. Ioe. E leai se upu, o le sauni stands alone. E te sauni i so o se taimi. E le tau faataitaia se sauni. Le uiga la lena e ala ai ona ou fai atu i mea ia. Tatou te o loa i le grammar o le gagana, ia o lena la. E le mafai ona tatou faaaogaina le upu faa i se upu faatapena po o se faasauni. Ae e te silasila, e oo lava i isi faifeau i lauga. Ioe. Ua taatele le upu lea, o le faasauni faatapena. Tele, ia pei la o le upu lea o le matagi taumua. E te faaaoga, ou te talitonu ma lau talitonuga, e te faaaogaina loa le upu lea o le matagi taumua, ua tele ina tatou faaaogaina faaopoopo i ai le INUA, ua matagi taumuaina. E fai le fuaiupu, ou te iloa le mea lea o le gagana, na ou faitau le tusi i le gagana Eperu, o i lea na amata mai ai le mea lea ua nonofo tagata Eperu ma taumafai e aveese faailoga. Aveese faailoga ia pei o lea ua toe tau fafatu tatou. Fai mai le mafaufauga o tagata, o le tusi lea na ou faitauina. O le mafaufauga o tagata Eperu na mafua ai na taumafai e aveese ia faailoga ma le gagana a Eperu. E pei e foliga mai e taumafai e nana, e nana ai le latou gagana i mai le tele o isi atunuu tu tuaoi i le faaaogaina. O le isi vaega o le tusi, e pei e taua ai le mea o le faaaogaina o le context e faitau ai, o lona uiga, a e faitau atu e leai ni faailoga, e tatau la ona e alu i luma sau i tua until you get it. A faapea e te faitau atu e sese lou faaleoga o le upu, o le faamoemoe la o le aveesega o faailoga, ina ia e malamalama the whole, aua e te faitau atu loa i le faaleoga, sao lau faaleoga, alu loa ma le faitau. A o le faamoemoe o tagata ia, ia mafai ona e alu i luma e toe sau, o lona uiga, it's all about preparation. E taua le tapenaga. Ioe, mea na e ala ai ona faitau ma toe faitau ma toe faitau, e alu atu, pei la o tatou, pei la o tatou ia e lauga. Tatou te tusi se mea e ave i se tagata, e ave i le tagata lena, o le faamoemoe o le tagata lena, faitau ma faitau ma faitau seia malamalama. Ioe, aua le faamoemoe i faailoga, aua o le mea la lena na alu atu lava faitau i faailoga, ae le malamalama i le tala atoa. O le tusi lea na ou faitau ai lea ou te, ioe, ae taua. A o le mea lava, o le challenge lava lea ou te challenge ai le upu lea, Samoa, lea la na faamalamalama e le susuga i le faifeau, le upu lea o le nafa ma le gafa. I lou lava tagata toatasi, ioe, ou te finauina pea le upu lea. Aisea? Lea la na faamalamalama e le faifeau, ou te le, fai mai le faamalamalamaga, o le nafa, o tiute ma faiva o fafine, mea tau fafine. O le gafa la, fai mai lana fa, o le mea, e fou nei lava le mea lea, o le tagata e igoa ia Saniao. Sa ou faapea o Fanafi na i ai le mea lea, ae leai, o lea na aumai le faamalamalamaga, o le tagata e suafa ia Saniao. Mataulia, o pei o semina ia e fai, e ave ai upu a tagata i totonu ma soalaupule ai ma mafua ai loa ona faaaogaina e le atunuu. Ae ou te tulai lava i le mea lea, aisea? Afai o faiva o tamaitai le nafa, O le a la se upu e faaigoa ai e tatou nafa o tamaloloa ma tamalii? Lea la ua fai mai, o tasi lea nafa o fafine, o le gafa, o le gafa o le toala fanau, e fananau fafine. O le nafa la na o fafine, o le fananau. Faaauau le mea lea. But o le mea e vaivai ai le upu lea o le nafa, e mate, e mate le upu. E leai se upu e amata e maua mai ai, e leai foi se upu e sosoo ma le upu lea o le nafa pe a o tatou avea i fafine. Tatou o ai i le mea lea, ioe, tatou, ona aumai le faamalamalamaga a le susuga i le faifeau, I was very disagree. Ioe. Ke disagree i ai, ona o lea foi la e aumai, o le faaopoopoga lea a le tagata e suafa ia Saniao. Ioe, pei o Saniao, sa ou manatu lava o Dr. Fanafi, ae leai la, o lea na aumai manino lava i, ioe. E ala la ona ou fai atu o le upu lea o le nafa, mataulia o le gafa, e te maua mai, e te maua ai le upu magafagafa, e te maua ai le upu o le gafataulima, e tutusa le uiga. E te maua ai le, ioe, le gafa. O le nafa la, e te fiu, e mate le upu. E le maua, ioe, i se vaega o le gagana. Pei o le mea na, a tatou te tilotilo uma i ai, e taua mo i tatou uma. Na ou fai atu le upu foi lele o le fegalegaleai, ae message mai le tagata ia te au, ioe, e fai mai, oe lea na e message mai, e fai mai pe faapefea ona ou iloa o le upu gale e sau i le upu galue. Ia, ona ou fai atu foi lea, e manaia le mea o le tatou tilotilo i le ata atoa, o le mea e faigofie ai ona Tupu, never heard of gafa being the woman's organ. No, it's not about organ, Tupu. O le mea o le fanauina, o fafine e fananaua, o le reproduction. Pe o le vaega o le reproduction, e le, e moi lava o le tamaloa i le fafine maua ai, ae pei o le fafine lava ia e fanaua le pepe. O le faamatalaga lena o le vaega lea. E lelei ona tatou manino lelei ai, ae le o se vaega o totoga fanau o le tina. Mo lou silafia Tupu, leai o le faamoemoe o le a foi, o le faaauauina, o le fanauina. E pei o le upu foi lele ia Eva, o Eva o le ola. O lona uiga o le igoa, o le uiga o le upu Eva o le ola. O le a le ola? Keep on with that reproduction. E fanau, e fanau, e fanau. Ia, e pei o le uiga lena e ala ai ona ou te le ou te le support ina malosi le upu nafa. Leaga afai foi la ua tatou faaaogaina le nafa o tiute ma faiva o tamaitai, le a se upu e ave i alii? Ioe, tatou te ave foi la i ai tiute ma faiva, a o lea tatou te iloa lelei lava, o le tiute, o le upu nono, o le upu e aumai le upu palagi duty. So pei o mea ia e lelei ona tatou taufai tofusao i ai, ina ia mafai ona manino ma malamalama ia le tatou gagana. Na ou fai atu lea i le tagata lea na fai mai ia au, upu fegalegaleai, ona tatou tilotilo lea i le context atoa o se fuaiupu. Ioe, e faaaoga i ai le upu lea o le fegalegaleai. O fea la e sau ai le upu fegalegaleai? O le a le uiga o le upu fegalegaleai? Galulue faatasi. O le upu la galue, e a foi, e derived mai le upu lea. O le gale. E le se upu na pau mai le lagi, e le o se upu na sau ma, na o atu ma misionale, leai. O le upu na fatu e o tatou matua. Le fegalegaleai. Tai pei foi la le upu lea na ou fai atu ai, lea na ou faamalamalama mua, o le upu o le nofo a alo. O le nofo a alo. Ioe. O le, ia, Sophie, o le upu lea ua talia lautele, ua talia lautele o le nafa e ave i tinā ma tamaitai. e faailoa ai matafaioi, tiute ma faiva. Afai la o le matafaioi lea o faiva ma tiute o tamaitai, le a la se upu e ave e lualuagia ai le matafaioi, tiute ma faiva mo alii? Aua o lea foi la tatou te iloa o le matafaioi e ave e unisex la le upu a. E foliga faapena e mafai ona faaaoga le matafaioi i le fafine ma le tamaloa. A o lea la ua aumai nei le mea, e na o le fafine e faaaoga i ai, ioe, e a foi, e faaaoga i ai le upu nafa, ona o le faamoemoe o le fafine na te faaauauina le matai fanau, le mea o le fanauina o tagata. Ae a tuli loa pea i fesili, faafefea le tamaloa e alai ona fanau le fafine? E i ai la se upu po o se, po a ua le nafa gafa po o le mafa, o le a la se upu tou te a? Leaga tatou te o loa i mea ia, e tatau lava ona tatou vaavaai totoa i ai. A faapea o le nafa o le tamaitai o le faaauauina o le fanau, o le mea lea o le, ioe. Ae faafefea le tamaloa na mafua ai le reproduction? Ioe. Aua e le te i te i lava fanau le fafine. E afua ona fanau le fafine ona o le tamaloa. E tatau foi la ona i ai se upu faapitoa a le gagana Samoa e ave la ia tatou tamaloa. E ese mai le matafaioi, ese mai faiva, ese mai tiute. Ioe, ia e taua. O nai mea uma ia, e lelei le tatou tilotilo totoa i ai, e le o se fia poto se isi. Ioe, ae lelei le tatou fesili ina ia faigofie ona malamalama le tatou gagana. Tatou fai la i le upu lea, ou te faamalamalama soo lava le upu lea, o le nofoaalo. Mai le upu lena, lea ua faaaoga mai foi la isi tagata, o ai la e sese? Nofoaalo po o le nofo i alo? A o fea le mea e mafua mai ai? E afua mai Samoa. O lau matamata i tusitusiga a isi tagata mai Samoa, o le nofo i alo. A o lea la o le a ou toe faamatala atu le eseesega o upu ia e lua. Nofo, o le upu amata o le nofo, nofo a alo, nofo i alo. Sosoo loa ma le upu nofoa. O le nofoa e nofo ai alo. O alo ai, o le upu lea na ave na amata e faaaoga mo alo o mea nei o faafeagaiga. O alo o tupu ma tamalii. O le faamoemoe o le nofoa lea e nofo ai le tupu po o le faifeau, e faasolo i ai ona alo. Nofo, nofoa, nofoi. O le nofoi e faasino i le noo o tatou. Ioe. O le nofoa lea ou te nofo ai. O le nofoa la, e saofai ai i luga le nofoi. E lelei le tatou o i upu o le gagana ina ia malamalama. Ioe. O le nofoi o le noo. O le nofoa, o le nofoa lea ou te saofai ai. O le noo la o au, lea e nofo i luga. O le faamoemoe o le nofoa lea ou te nofo ai, e saofai ai lou atalii i le lumanai. Mea na e tau o le nofoa alo. O le faamoemoe o le nofoa lea e nofo ai le tama, po o le faifeau, po o le... e auai mai i ai ona alo i le lumanai. Le uiga lena o le upu nofo. Ae te alu loa la i le upu nofo, nofo i alo, meaningless. Leai se uiga. Ioe. Tatou te le iloa i ina po o fea tonu la le nofoi. O le upu lava lena e lua, o le nofoa ma le nofoi. O le noo ma le nofoa. E lelei lava tatou e lelei, ioe, tatou te iloa le upu e mate le upu ma le upu e le mate. O le nofo i alo la, e mate. A o le nofo alo, a la lea ua ou faamatala atu, o le nofoa e agai uma i ai. Tatou o foi lea i le tusi o le Tusi Paia, Tupu muamua, Tupu e lua, nofoaiga. Maua mai? Nofoaiga Tupu muamua, nofoaiga Tupu e lua. Malamalama lelei o le a? O le nofoa. O le nofoa e au i ai alo o le tupu. Mea lena e ala ai ona tau o le nofo a alo. E leai se upu faa-Samoa e taua o se nofo i alo. Mo i tatou uma ia e faaaogaina le upu lena, ioe, faamolemole ou te fai atu, leai se mea faapena e afua mai ai Manua, Tutuila, Savaii, Upolu, Manono, Apolima. Lea ua ou faamatala, a i ai la se isi na te challenge ina la au i le upu lea, ia ona aumai lea faamatala mai. Ioe. O le taua lena o le mea lea tatou te talanoa i ai, ina ia aua ne i feseai, ioe, ma faaletonu ai outou alo ma fanau i le lumanai. Silphin Samoa, malo le faasoa Tuilaepa. E sao lelei le faasoa, e leai se upu Samoa o se faasauni, ae o le gagana e amata fau mai i lauga a faifeau. Sole, malo Silphin, sole, ia, o lena. E toe toe, o le isi upu lea ua ae mai i le taimi nei o le faatapena. E leai se upu faapena, o le tapena ia o le tapena. Tapenaga. E leai se upu o se faatapenaga. Mo le silafia lelei e le tatou atunuu, a ua, o ai la lea e sese mai ai? E sese mai lava i o tatou lava tagata. Ia, ia lena Fuarosa Papalii, o le uiga lena o le upu galulue faatasi, fegalegaleai. O le upu gale e sau i le upu galue. Feoeoeai, sau le upu o le ioe. Ia, o lena. Lelei le tatou, se i ou vaai atu ai e i ai lava le tagata lea na fai mai i luga i i lana... Ia, vaai, aua ne i tetena i se finagalo o se tagata. Le mea lea, manatua foi lea na ou fai atu lau polokalame i le isi aso, po o le a le gagana e fai ai e le Atua lana faamasinoga mo tatou. E te fiu e sue le Tusi Paia, e te le maua. Ioe. But here is the thing, lea ua ala ai ona ou avatua le upu lea o le rua, o le upu Hepelu. O lea e malamalama lelei lava le aufaifeau ma i latou e malamalama. O le upu o le gagana a le Atua, o le Atua, ioe, o le Spirit, Holy Spirit. O le a le Spirit i le gagana Samoa? O le faaaloalo. O le faaaloalo o le mea lena e tau e i ai le agaga o le Atua i lau gagana. E le i ai le agaga o le Atua pe a ou palau vale atu ia oe. O le gagana foi la lena, o le gagana faaaloalo a le Atua e fai ai le tatou faamasinoga. E le alu atu o au na ou ola i le Samoa, ae alu atu nanu mai le Atua ia te au. A o lea la fai mai e fesili, please. E ala ona ou talanoa i le mea lea, tou te silafia le mea lea o le K ma le T. O i foi la e iloa ai, o le gagana faamalae o Samoa, o le K. Ina ua taunuu le talalelei, o le mafaufauga o le talalelei, the gospel, ia fai le mea sili mo le gagana Samoa. O le a le mea sili? O le faaaloalo. O le T la, o le gagana faaaloalo. O le K, e te faaaogaina i le malae, e te faaaogaina i taimi o fesagaaiga a matai, o le fale o matai. Tatou te oo loa i mea e ono, ioe, mea na e faigata ai ona ou faitauina atu se mea e faaaoga le K. Vaai leaga o lea o le a tatou o i mea e talanoa mea o le aganuu, ia lea la, a o tagata la i Samoa, o tagata la e nonofo i Samoa. Ae tatau la ona manino i mea ia, po o le a le mea e tau o le Atua e ou le gagana lea ua aumai ia tatou. Ioe. Fai soo la e faipule o le Palemene. I know it's stupid. We only use tatalo when talk to God. O le fai mai ia si ou uo lea o the prophet. Fesili please, faafetai. E tatau, le lau faaaoga atu pea le T i lau gagana, e silafia. O le gagana faaaloalo, o le agaga lena o le Atua. E tatau i tagata Samoa na faaaoga le upu tatalo pe a faamaulalo. Ia tasi lea upu, tasi lea upu e faaaoga mai e prophet. Vaai la i le taua o le taua. Tasi lea upu, e leai se upu faa-Samoa e tau o se maualalo. E mafai lava ona tatou faaaogaina, ae tatou faaaogasese ai lava faapena. O le upu faa-Samoa sao, o le maulalo, e leai se A. O le maulalo le upu faa-Samoa. E afua la i le a? Lena, e te le maua luga pe a e le iloa mau i lalo. Vaai la i le context atoa lena. E taua lo tatou vaavaai i le ata atoa, tatou iloa ai lea o mea. A o le toatele lava o tatou, ia lea foi la e sausaunoaga a prophet from Zion, le tele o le igoa o le tamaloa. Ioe. Lea na te faaaogaina le upu sese o le a? O le faamaualalo. O le upu faa-Samoa, o le faamaulalo. Faamaulalo te isi ifo, Iesu i agelu. Ioe. Ae aua tatou te, taua tele si vaega lea, la ua talanoa mai tatou i le gagana, tele ia o upu ia e nomi faatasi. A lea a e fesili mai ia te au, le a faafefea ona iloa le upu sao o le upu maulalo? A lea, e te le maua luga pe a e muamua maua lalo. E le maua tatou i lalo. E mau. O le a le isi upu e o ma le mau? O le nofo. E iloa loa e tatou ui i lalo, o le mea sosoo ma tatou e maua i luga. E a? E manaia. E le mafai ona tatou amata i lalo. E le mafai ona tatou faapea e maua tatou i lalo. Leai, o tatou e faataitai i le ui i lalo, e mau i lalo, e nofo i lalo. O le faamoemoe e mau ai tatou i lalo, ina ia iu ae tatou ua maua tatou i luga. Ae tatou te maua loa i luga, e pau ifo lava tatou salalau. Fai soo la e faipule o le Palemene, I know it's stupid because only use the talo when talk to God. A o le a le mafaufauga e te malamalama, tatou te malamalama i le upu tau o le a? O le tatalo le leoa. Ou te pupula atu ia te oe, e te pupula mai ia te au. O lea ou te vaai atu i lau pupula, ae le o ia au lou mafaufau. Tatalo lou mafaufau. E mafai ona e pupula mai ma e fai mai ia te au, ma e, ioe, ae le o ia te au lou mafaufau. O fea o i ai oe? La ua e mafuta. Ioe. La ua e mafuta. A prophet, ia o lena. Tatou te le tulituli ina faapea. Ioe. E lelei nai mataupu ia e mo le malamalamaaga ina ia aua ne i oi Ia, o lena. Pei o le vaivaiga lena o le nafa ma le gafa. Mo au lava ia, e le faitauina ai oe. O le vaivaiga lena leaga e te fiu e sue se upu e maua mai le upu lea o le nafa. A tatou oo i le gafa, magafagafa, gafataulima, e maua mai le upu lea o le gafa. O ai e gafa ma mea ia i tua i i? O outou tina e gafa ma tuafale. Vaai ia toga ia i fafo, o e gafa o matafaioi. Tatou talanoa i le matafaioi, tatou talanoa i le nafa pe a faapea o lea ua faaaoga e le faifeau lea ma le fai mai o le nafa e faitau ai. O le tagata e ana le upu saniao, lea na ou faanei. Ae ou te challenge ina le upu lea. Aisea? Leaga e mate. O le gagana a tatou e ola ona upu. Ioe. Ia, ina ia mafai ona manino ma malamalama. Ia, a tatou fia iloa le sao o le tatou gagana o le Tusi Paia Samoa, ia e tusia sao mai ai lava le gagana o upu sao. Ia se i alu la e sue le tusi faapea o lou manatu lena Nick. Ia alu se i tago la e sue le upu maulalo, pe te maua ai le maualalo. Trust me lau tala lea faitau e uma lelei lau faitau mai luma, na o le maulalo, maulalo, maulalo na te maua i ina. Ioe. Leaga o lea ou te talanoa i le mea atoa, le context. O upu ia e lua o le maulalo ma le maualuga. Ioe. E te le maua, o le faitauga o upu ia e lua, so o se tagata faamaualuga lava, e pau. A o se tagata e iloa mau pe nofo i lalo, ioe, mataulia la, a tatou faaaogaina la le upu o le maua i lalo, ioe, tatou te o atu i le isi taimi ua le maua i lalo. O fea la ua maua ai? Ua maua i luga. Pe a tatou faaaogaina le upu maua. A o le peitai o le uiga o le upu o le mau, o le mea tumau. Vaai ese le manaia o le gagana. E ala ona faaaoga le upu tumau, e mau i lalo. Ae a faaaoga le upu maua, lea e faaaoga e isi o le maualuga, e fealuai. E te alu atu ua maua i lalo, e te alu atu ua maua i le ogatotonu, e te alu atu ua maua i luga. Peitai le upu mau, o le mea e tumau. E tumau i lalo, e ui i lalo, e mau i lalo, e nofo i lalo, faatoa maua lava ina ua toe sue atu. Le tagata sa mau i lalo, maua, emoemo mai le pito i luga. Taua, ioe. O faamaoniga na o mea ia ou te talanoa atu ai au. A o le upu le fai mai o le nafa, a ou fesili nei ia Saniao, fea mea sau ai le nafa? Aisea ua faaigoa ai o le nafa? Aisea pe a faapea o le faaauauina o le upu lea o le toala fanau? Fea sau ai? Pau lava la le mea o le faaaogaina o le upu a le tagata ua tuu i ai. Vaai la le tele o le taua o le mea. Ona fesili loa lea lea, o le a la le upu e ese, a faapea ua nafa tinā, o le a la se upu mo tamaloa, mo tamā? A tatou o i le toala fanau, e le teitei fanau le fafine, na fanau le fafine ona o le tamā. Tatau foi la ona i ai se upu mo le tamaloa. Yeah, am I right? Ia o lena. Tatou mei ese i lea ua 48 tatou minute. Ia, le mea foi lea ou te fai atu ai, o le gagana, o le meaalofa a le Atua. Galu fatioo, maualalo, maua i lalo, leai, leai, galu fatioo. A lea ua ou toe faamatala auiliili atu, a faapea tatou te faaaogaina le maua i lalo, sometimes tatou te o atu ua le o toe i lalo, ua maua i le ogatotonu, ua maua, e fealuai le upu, maua i i, maua i i, ioe, e maua i so o se mea. Peitai le mau, e maua ai le upu tumau, galu fatioo, o le mea e mau, e le fealuai. Ia e mau i lalo, faataitai nei loa ona e mau, nofo, mau, ui i lalo. Ae tou te iloa, tatou te fiu e faataitai mea na ui ai Iesu. Faigata, sorry, it's tough. E le faigofie. Ae pau lava lea o le tagata na mafai ona mau i lalo, Iesu. Tatou, e sasasasa ae i luga. Galu fatioo ua ou leai atu i lau mea na e aumai o maualalo, leai e te le maua i lalo. Lea na aumai e le tagata lea, o e sue le Tusi Paia le upu lea ou te fai atu, a maua e se isi, na sau lea fai mai, ou te le i vaai i ai i le Tusi Paia, ae but in my mind, 100%, e le faaaogaina e le Tusi Paia ia le upu maualalo. Aisea e ala ai ona ou fai atu faapena? Leaga o le context lea ou te talanoa atu ai, o le context faa-Tusi Paia. O le context faa-Talalelei. Ea. Ou te le i, ae lelei latou o e faitau le Tusi Paia, a sau ai la se isi ma le upu maualalo, o lona uiga, ou te le iloa la po o le a le lomiga lena. But in my mind, in my heart, there's no such word in the Bible called maualalo. Ia. Lea ua tele na tatou talanoa laga, se i oo foi la i le alii lea, i le susuga, le afioga ia, le susuga ia Taiao Matiu Tautunu. O le a la lana vaai i le upu lea ua ou fai atu ai? Nofo a alo ma le nofo i alo. O le taua la o le mea lea ou te fai atu ai ia te oe, leaga o lea ou te avatua proof o le mea lea ou te talanoa atu ai. Paulo Ioannes Tilson, maulalo is singular, faamaualalo is plural, e fuafua i lona faaaogaina. Leai Paulo, ua ou leai atu. E leai, ua ou leai. O le a la le plural, lea la ua fai atu o le tatou Vaega Faaupufai maulalo, ia iloa loto maulalo. Ea. Po o le a le ituaiga tatou pe singular pe plural, e le sao i le gagana, i le kalama po o le vaevae tonuina o le gagana. A lea ua ou toe faamatala sao atu le mafuaaga o le upu maulalo, o le mea e mau, e tumau, ia mau i lalo, ona faaeaina lea o tatou. O le tagata iloa mau i lalo, e faaeaina o luga lona faaiuga. Ea. Taua ia mea ia. Taua tele. Leaga o le toatele lava o tatou, lea e tatou te faaaogaina le upu maualuga ma le maualalo. O le upu sao lava o luga, o luga, o luga lava e maua ai so o se tagata e amata atu i lalo, a o lona faaiuga e maua i luga. A o tatou leiloloa nonofo i lalo, ioe, mea la lena e vave tatou i luga, a o le faaiuga o tatou i luga, e toulu ifo lava tatou ma saesae. Ioe. Tatou te le iloa loa mau i lalo, tatou te le iloa ui i lalo, tatou te le iloa loa nonofo i lalo. E vave ona tatou i luga, ae vave foi ona tatou salalau. E vave ona tatou pauu salalau. Ea, e manaia. Ia o lena. O lou sao lea mo le tatou gagana Samoa. Ioe. Ae pau lava lea o si mea si i faifeau lea na faamalamalamaina le upu lea. Ou te le tetee i le mea ua aumai. Afai ua uma ona talanoaina, lea ou te talanoa atu i le meaalofa a le Atua ia te au. E leai se upu Samoa e tau o se nafa, e mate le upu. Gafa taulima. Ioe, o le gafa taulima. E le mafai foi la ona tatou faaaogaina le upu i n a po o le ing i le faapalagi. E le mafai ona tatou faaaogaina le upu o le matagi taumuaina. E fua le fuaiupu agai i le upu ia tumau le upu i le gafa taulima. Leai se i n a e te faaopoopo. Ae tele foi o isi upu faapena, ua tele ina tatou faaaogaina i ai le upu i n a. E le fetaui le kalama. Ioe. Oi sole, se lea ua ou vaai atu i si au uo. Vui masina mua, sao lelei le saunoaga ma lona faamalamalamaina. Ua tafiu foi e tau faamalamalama nei mataupu, ae e moni ai le finagalo lena na avatu. O upu na afua mai nisi o ekalesia, pei o lo latou foi taofi ina ia tau ai latou, o latou na faamaite ma afua ai nei faaupuga ma gagana. O nisi ua faapea mai, soo lava se mea. Ia, ia. Sa, tatou faalogo soo ai i upu o tatalo, i soo a se mea. O le upu so o se mea. Manaia. E tasi le upu a ua aumai i upu e tolu, manuia ua fai. Uso, i se taimi ta te talanoa, ioe, ou te fia tolo atu e fia faaauau ia ta faiva masani. Ia vaai foi la i le upu lea ua ou faaaogaina atu ia Vui, o le faiva. Tatou te talanoa loa i le faiva, o le gataifale. Ioe, le upu lava ia, fai le va. Vaai foi la i le upu, o le upu taua na i ai, o le common word na i ai o le va, V-A, va. Ioe. E va la i le a? E va i le sami. E va. Tatou te tilotilo e taua ia o mea ia tatou te talanoa ai. Tatou te vaai i le aotelega o le context, pei la o le upu lea o le maulalo ma le maualuga. E sa i le kalama o le gagana na tatou faaaogaina o le upu o le maualalo. E le maua tatou i lalo, e mau i lalo. E sea e le maua ai tatou i lalo, leaga le isi taimi tatou te ua le maua i lalo, ua maua i luga. All of a sudden te ua i luga. A o le upu mau e sa, fua le upu tumau, tatou nonofo i lalo. Faafetai tele, ioe le atunuu e, ia, ona o nai vaega ia, leaga o lea ua tele sou taimi i le gagana. E leaga o lea ua tatou faalogologo i mea na. E le faapea foi la e doctor ia taiao, na atoa ai lea ia te ia. There's no such thing. Tatou te tilotilo i ai i le faailoga, a lea lava ou te fai atu. O le challenge, e leai se isi o tatou e atoatoa i ai le gagana. None of us. A o le mea e tatou te tulitulimatai, ia pei la o upu ia, lea e, ua faasese tagata, tele ina sese ai. Ioe. A e toe faafofoga le tagata ua faaaogaina le faatapena, e fai e leai. A e toe faafofoga i se isi ua faaaogaina le upu nofo i alo, e leai. A e toe faafofoga i se tasi ua faaaogaina le upu o le faasauni, fai e leai. Ioe. A e faafofoga i se tasi ua faaaogaina le upu maitau, fai e leai. O le upu sao, o le matau. Ioe. Ia, se faautala i le tele o le gaogaosa. tele le gaogaosa, e le faigofie ia le faamatalaina, ona o lea ua vaai atu toe 3 lava minute ia oo mai loa. Tala tatou pese lea, se i vae ifo e taui ma le oo mai o le tamaitai ia Tupai, ia ona faaauau atu lea o le tautua. Ia, ou te manatu o lea ua Samoa, ia, pe tuai lava, ae o lea ua taunuu mai le tatou sui. Ia, ou te avatu lenei avanoa lelei i lau Afioga i le Aao Tusitusi, ia po o le Failautusi o le tatou Aiga Faaupufai. Faafetai i le Atua o lea foi ua maua lenei laolao lelei e toe vaavaai atu foi i ou fofoga aulelei ma ou fofoga fiafia. Leitioa a fiafia le tatou Aiga Faaupufai e tuu atu le tofiga sili ona faigata ia te oe o lou fofoga fiafia, pe faigata, pe anagata, ia pe ioe, leai se tupe, ae e te fiafia lava. O le mea lea, e toe fai au ma sui o le tatou au faafogafoga i lenei itula afiafi e faatalofa atu i lou oo mai i lenei vaega o le aso, e avatu le avanoa, ia e aumaia le tofa ma lau o le fo i le faafogafoga a le tatou atunuu, tatou folau faatasi i lenei aso. Ma le faaaloalo. O le agalelei o le Atua e le faaitiitia i lau Susuga Tuilaepa ma le faafofogaaga a Samoa. Ia te au lava le ava ma le migao, ou te faapea atu, faamalo ia le onosai, faamalo foi le lavapapale i lau susuga i le tautuaina o Samoa e ala i le logologo puialii i le tatou polokalame i lea vaiaso ma lea vaiaso. Faatalofa foi Samoa e tusa ai ma la outou faafofogaaga. E asuasu atu vaimalu i puega ona ua tuai foi ona uma ia nisi o talanoaga sa i ai, ia lea faatoa taunuu mai loa, ia faatautaia loa le tatou faamoemoe, ia ae alo maia tatou talatalanoa, ia po o a foi nisi vaega e mafai ai ona tuuina atu ai lo ia ni matou faamatalaga e malamalama ai foi ia le faafofogaaga a Samoa. Talofa, talofa lava. Ia, e faafetai foi i le Atua maua lenei mafutaga lelei ma le matagofie. Ua vaai atu o lena e malotia i lou maota i Malo i Amerika nei. Ia, o lo o matou i ai nei ma le susuga ia Mutia Maulalo, ia ma si ona faletua Fanua, ia o nisi foi ua e masani ai, ia aemaise le tou pitonuu i ina i Los Angeles. Taunuu mai latou ona o le faamanatuina o le 50 tausaga talu ona taunuu mai le Youth for Christ, ia po o le autalavou ma se feau i totonu o lau fanua Samoa. Lea la na faataunuuina ai ia aloaia le samiina o lea foi faamoemoe ma o ana nei i le luma maota o le i luga o le faletele o le Malo o le a faataunuuina ai le latou sauniga mulimuli, ia ona taape ai foi lea i aiga, ia manu uma fai se feiloaiga, ia a o le i toe taliu atu le faigamalaga i lea foi vaiaso, ma o lo o malotia mai nisi mai tou state i ina i California, faapea foi nisi mai nisi state, ia aemaise ia Australia, Niu Sila, lea foi e i ai sui o Tutuila, ia aemaise foi si o tatou atunuu. Manaia lava le mafutaga, ia o lo o solosologo lelei foi mea uma. Ia aemaise le manaia o le tau e malu, malu tele le tatou tau, e le matua la tele, e leai se timu, ia ua faigofie ona faataunuuina ia fuafuaga tauave, le gata foi nai aiga ma ekalesia, ia faapea foi malo asiasi mai, ia faapea foi le tatou faigamalo, pisinisi tumaoti, ia ma i latou foi o lo o i malu o tatou maota ma laoa, aemaise foi ia aufaigaluega paia a le Atua, o lo o manuia tatou i lenei foi aso ma ona taualumaga. Malo, faafetai. Ia, faamolemole lava le uso tauuso atu, ona ua lea ua lua papai faatasi mai ma Tupai, ia ua ou talitonu, tatou o faatasi ai. Tele foi nai mataupu taua e Tupai, e a, o talafeagai ma oe pe e, ia, lea la tuu mai ma Tupai i luga, se lelei lava le tatou nutimea faatasi, ia, mo le Ia, ia. Talofa malo soifua ma aoao, leva le toe feiloai. Ia. Faafetai. Ia. Talofa Tupai, malo lava, talofa, talofa foi ia Samoa i lenei itula. Ou te talitonu e fai lava e le Atua mea sili mo i tatou ina ia mafai ona fesootai o tatou mafaufauga. Ia avatu ia lenei avanoa i lau Afioga Vaaoao, amata maia e lau oi leai. Tupai, faatalofa mai lea ua uma ona faatalofa ia ia. Ia lelei, faafetai. Ia, o lena ua faatalofa atu i le tatou Malo mai Samoa ma aoao, ia e faapena foi ona faatalofa atu i le mamalu o Samoa, po o fea se i vaepanua o le lalolagi o e maua mai le auaunaga a le siufofoga taeao fou ma lenei faatauvaa, ia talofa, talofa lava. Faafetai. Vaaoao faamolemole, o le faaiu lava lea na e taua mai o Mutia, se i toe aumai o Mutia ai le faaiu? Maulalo. Ia. Faafofoga la Samoa, o le upu lea lea na ou inaina ai ananei i le, ioe, o le upu maulalo. Tasi lea pine faamau o le upu lea, lea e faaigoa ai le tagata i le suafa maulalo. E le o se maualalo le upu. Ioe, leaga o lea tatou te i le vaiaso o le gagana, faamolemole. Ia ta amata maia i lau Afioga i le Aao Tusitusi. Ou te iloa e i ai ni fonotaga tuai, o le a se vaega mulimuli i totonu o le tatou aiga faaupufai o oe o le Failautusi. Ma le faaaloalo. Ia faafetai tele i le faafesili i lau susuga Tuilaepa. Faafetai foi Tupai mo lenei laolao ua tatou lauliu o fesilafai ai, a o lo o faafofoga ma silamio Samoa, po o le a foi ia se inati tatou te tufaina i lenei itula afiafi. O le tulaga mautinoa lava o lo o fia faafofoga Samoa i le atoa o suiga foi o tofiga ia ma tatou Minisita faaopoopo sa malele ai le Afioga i le Tamaitai Palemia, lea ua atoa tonu lava le vaiaso. Manatua e uma loa ta polokalame, ia faatoa agai mai loa ia lea foi tala matagofie. Ia, e le o po la se lilo aua e tatou talatalanoa i le suiga o le Afioga i le Tamaitai Minisita o Tupe, ia le Afioga ia Mulipola Anarosa Ale Molioo. O a faapea o i ina e te finagalo te amata ai, o le a ou talatalanoa atu i se auala faatamalii. O le, o le filiga a le Afioga i le Tamaitai Palemia e tutasi, ona e i ai foi le talitonuga o le o i ina e aumai ai ia lona finagalo malie e ala foi i le utuina i lau tatalo ma lau anapogi, aemaise le tapuaiga a susuga i faafeagaiga, ia faapea foi tama ma tina ulusinasina, o lo o po le fala ma faatulagi le tatalo ina ia ifo tonu lava fuiniu lapalapa. Ia ma o lea la o le suiga lena ua tulai mai, ona o le numera tasi lava i le taumafaiga ina ia faatamaoaigaina Samoa o le tatou miliona. E le gata i lea, o se auau lena, o se faamoemoe lena tutasi a le faigamalo, o le faasafua atu o se miliona i tausaga taitasi mo le 5 tausaga, ina ia lofia tutusa ai ia matamatagi e fa o le atu Samoa. Ma e le faigofie la ona faatinoina. Peitai ane, e i ai nai vaipanoa sa mafai ai ona tuua e le tatou Malo, le tatou atunuu, le afioga Leota Laki ma malaga atu ai mo siaki le aua foi lona sailiga malosi. Ma o i ina la sa malaga atu ai, ae na filifilia e le afioga i le Tamaitai Palemia, ia le afioga i le Tamaitai Minisita o Tupe, le afioga ia Mulipola, e afio mai e faatautaia ia ma ma e tau ia o le acting minister, o ia lea o le a sui tulaga. Ma o le taimi tonu lava lena, a ua agai atu ia Leota e fai ia sailiiliga ma suesuega ina ia faafoi le malosi, sa matua tu mai ai le afioga i le tamaitai o Mulipola, ma na ia fai ai ni gaioiga e mataalia i le silasila a le atunuu atoa, atonu pe le i maua lelei mai e la outou faafofogaaga, ia po o a foi ni tala aave e avatu, a o matou lenei, sa taunuu mai loa le tamaitai tapena loa le asiasiga tele lava, le gata i Matagaluega e lua, e tolu, ae faapena foi na i ai ma le Komiti Faafoe o le miliona. Lona uiga e toatele i matou na o i le asiasiga, na muamua lava Tumua nei ma matou soo lelei i tatou fono faavae uma lava i le tatou motu i Tumua nei. Manatua, e 31 ia tatou fono faavae i Upolu. Ina ua maea lea, ona matou malaga atu lea i Salafai, e 20 ia tatou fono faavae i Savaii. Ma o i ina, na maua mai ai ni tali o nisi mataupu ogaoga na mafua ai le toa. Ma o fea lava se itumalo e te finagalo te fesili mai ai, e mafai ona ou fesoasoani atu, mafuaaga na ala ai ona toa. Ona na matua maumaututu ai ma maua pine faamau, evidence, i mafuaaga ua faateletelegese ai ia lea faamanuiaga. Manatua foi, o le mau tauave lava le tatou anavatau, ia faasafua le manuia ua decentralize, ua aveese ia le tulaga foi lele e faapito augafa i se vaega o Samoa, ae ua tuuina atu i lou lava itumalo ou manuia, le vaaiga o ou tuamaota ma tualaoa, faapea foi le talafatai i le fogatai, ae faapena foi le soalaupuleina ma le aoaoina ma le faagaoioiga e ala i tagata faigaluega o le itumalo lava ia. E le itiiti la le tapenaga na tapenaina e le Afioga ia Mulipola. Ma e le gata i lea, ae na aumai ai foi ia na togitogi faamataia le eseesega o lea pitonuu, o lea fono faavae, o lea fono faavae. A o le mea silisili ona taua i le matou vaai, ua matou maua ai, o lo o i ai lava fono faavae e le popole. Matua le popole lava, mea moni lava lena, ona e ese lava lau faalogo atu i totonu o le Matagaluega, ese lou agai e faalogo e vaai, e lagona, e te lagona le tulaga o i ai lea siosiomaga ma lea siosiomaga. Ona aumai laia lea, ua ni galu fati, ua fati oo ma ua aumai ai faamanuiaga, ua lofia ai i matou ma matou malamalama ai i le mea e tatau loa ona ave i ai le faamuamua i lea itumalo. E le o itumalo uma e laina tutusa i o latou finagalo tauave i le mea e ave i ai le faamuamua. A na le seanoa la asiasiga ia ma pai lelei ai ia le Komiti Faafoe, faatasi Matagaluega e tolu lea na o faatasi, semanu e tuatuai lava ma le ape foe faatasi. O i ina la lea sa silasila ai foi Tamaitai Palemia, lea ua see, lea ua see le tatou vaa. E le gata i lea, o le afioga i le afioga ia Leota Laki, o lona gasegase na ave i ai, ia tulaga mai se mea o lona fatu. O lona uiga e le tatau ona tele ia se mamafa o se avega na te tauave. Ia, o lea la ua tatou mautinoa, a fua le galuega tauave a Mulipola i lalo a o i ai o ia Minisita o Tupe, o ia le Minisita muamua na ia mafai ona aveese se Faatonu Sili o se vaega, ae aua le Faatonu Sili o Tupe. Pe a faapea tou te matau ai, o ia na mua i malae e mafai ona ia aveesea. A o le na ia aveesea, o le alo o le na Palemia muamua. E te fesili oe ma e toe tali, e faigofie? E leai e le faigofie. Aisea? A lea na matou iloa i le taimi na valaau atu ai e afifio mai ua tulai mai tatou faigamalo ina ua uma malele i le Ao o le Mamalu o le Malo, lea ua avea i tatou ma le faigamalo filifilia i le po o le aso Faraile agafua le Aso Toonai, ia e toaitiiti lava na omai i latou o CEO ia po o Faatonu o Matagaluega. E le i faigofie la, ae na mataala tele ia le tamaitai lea ma na faapea na auai lana CEO po o lana Pule Sili. O ai na faia lea tonu? O Mulipola na i ai lona fatu atoa ina ia ua ia mautinoa o le pulu lea e tatau ona ona pupua mai le pulu lea e pupuni ai le mama lea, ina ia mafai ona aua ne i toe tele se sualiu e tau tata, aua o ai e tataina, a o ai e alofoe, a o ai e mataitu i le galu la e fati mai. O lona uiga, o le a tele galuega a tagata e vaavaai le masae, e vaavaai le pu lea ina ia mafai ona tea le mama lea, ae ua le ave uma le malosi o le tatou faigamalo e ape foe uma tagata. O ai na aumaia le fuafuaga lea, tele le sao o Mulipola. Lea la ua see, o le, ia lea ua outou faafofoga mai i le see o le sa o Samoa. Sau lava le Tala o le Tupe, ua sili ma le piliona Tala o le Tupe na i ai muamua, leai. Sau le Tala o le Tupe ua i lalo o le 800 miliona le aitalafu, na i ai muamua, leai. O fea ni mea e taugata mai soifuaga ae mafai ona totogi aitalafu? O ai na pulea? Mulipola. E le o se viiga la tamaitai lea ona lea tou te tau matea, pe o se tofiga lelei ia i matou, viia le Atua, o le tofiga sao lea e tatau ona tupu. Ma e tuutasi pea le, tautautasi pea le upega a Pili, o lo o i ai latou e faafoeina, o lau matafaioi ma lau, o le tatou tatalo i le Atua, ina ia i ai le mana lilo o le Atua e uaina ma fesoasoani faamalosia le Afioga i le Tamaitai Palemia. Ia o lena, o le tali atu lena ia Mulipola i le tulaga Tala o le Tupe ona o nisi faapea ua faamaualaloina ia le tulaga ua i ai. Ailoga o le auala lena tatou te vaai ai, vaavaai i le manumalo, aua a tatou vaai i lape, e le mafai ona e fauina ai se isi, ae vaavaai i le malosiaga, le strength, e mafai ona tatou fau atili ma malosi ai le tagata lea. I le tulaga la lena lea ua ou taumafai e tau avatu se isi ata e tou te tagatagai mai ai, e pei foi ona matou mataitu ma vaavaai ai. Ia o le tali foi lemu lena mo le Afioga ia Mulipola. Ia i ai foi la se isi e mafai ona ou toe talatalanoa atu, tusa ma lou finagalo, ia ma le faafofogaaga a Samoa. Faafetai, faafetai i lau Afioga i le Au Tusitusi. Ona o le lautelega ma le vaai foi lele, se taimi ona ou pai atu lea i le tamaitai Tupai i sana vaai faatina. O ana interviews e lua pei ona ou tilotilo i ai, e le gata o le interview ma le Talomua, a o le interview ia, o tele matamatala le interview ma Australia. Ae pei o na i ai i ona facial expression, a pei e i ai le pei e tau tei, i ai la si ana faaupuga na fai mai, ina ua uma na talanoa, faatoa manino. O le a sau vaavaai, ua talia lelei e le tamaitai le fesuiaiga? Faafetai. O le vaega tonu lava lena e tatau ona au i ai se tatala lea ua e saunoa mai ai. Manatua foi la, na ala ona tei le Afioga i le Tamaitai Minisita, ona e le i i ai se logo o le Afioga i le Palemia i se laua tala e la te talatalanoa, a o le i fofolaina i luma o le Kapeneta, ia po o luma foi o le tatou faafaletui po o le caucus. O lea lava sa aumai filiga ma saunoa foi le Tamaitai Palemia. Manatua, pei ona ou fai atu le taimuaga, o lea na ave le i le faamoemoe ma le faatuatuaga o le tatou aiga, o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ina ia tautautasi pea le upega a Pili i le Tamaitai Palemia, o le tofa tutasi, o le tanoa faalele e aumai ai le mau, a o lea la na saunoa Mulipola e sao, e le i maua se laua talanoaga o laua lava ia. Peitai ane, ia e le o se mea foi lena tatou te faamasinoina. O le mea taua i lau vaai, na talitonu ia Mulipola, o lo o i ai le talitonuga atoa o le Tamaitai Palemia i lana galuega. O lo o i ai le loto tele o le Palemia e fiafia tele e tusa ma auala uma na uia e Mulipola ma tali mai e ala lea i suiga. O le faalialia o ana galuega, o le tumau o ana galuega, o le agai i luma o ana galuega, o le sini tauave lea i lona finagalo, ma o lea ua tatou faufauia ia fausaga, faaee i le tatou faiga taulaga, ina ia mu le taulaga. O le tulaga lena e saolele lava lau saunoaga. Ia, faafetai. Ia Tupai, o oe o le tinā, o le a sau vaai i fua ia o tamaitai Minisita o le tinā? E te taliaina ia le faamalamalamaga o lo o aumaia e le susuga i le Failautusi? Ia faafetai Tuilaepa, faafetai foi ia Vaaoao i le faamanino mai ia atili. Ou te piiama i le faamalamalamaga a le afioga ia i le autusitusi. Pei foi o se ta faasoa sa fai Tuilaepa, ona o le filifiliga ia o le Kapeneta po o le auvaa a le afioga Tamaitai Palemia e fai toatasi lava lana filifiliga. Ia ua taatia mai pei ona tolaulau mai e le afioga ia Vaaoao ia le afioga ia Leota Laki ona o ni gasegase. Ioe, e tuga gasegase sa maua ai ia lana afioga. Ae moni ma faamaoni le saunoaga o galuega lelei, galuega lelei sa fai e le afioga ia Mulipola. Lea ou te talitonu ai, e au le ina'i lau a tinā tamaitai. O galuega lelei lea a le tinā ia Mulipola, o lea la ua faapea ai le tamaitai Palemia, e i ai lana faatuatuaga tele e faapea ona toe fafagu mai i luga e le afioga ia Mulipola ia le Matagaluega lea a Tinā ma Tamaitai aemaise o le tatou miliona. Ua sologa lelei, ua sei o lelei le tofiga o le Minisita o Tupe, ua sologa lelei ia le Matagaluega lea, ae o lo o manaomia se taitai, o lo o manaomia se tasi e na te lalaga mai i luga ona o le anavatau taua lenei a le tatou faigamalo, o le miliona ina ia faasafua le manuia i o tatou tagata. O ai se toa na te faia? Ia lea ua fai le filifiliga a le afioga a Tamaitai Palemia i le afioga ia Mulipola. Ia ou te faafetai ai foi au ia i le afioga Tamaitai Palemia i le lava o lana tofa tatala ma lona faatuatuaina o galuega lelei o lo o faapea ona galue ai le tinā ia Mulipola po o le afioga i le Minisita. Faafetai Tupai, faafetai ia. Tatou te le aveesea le taua ma le matagofie o le galuega amata a Leota. Malie. E le se sao o le afioga i le Minisita i le amataina. A o le faamoemoe la lea lau afioga i le Autusitusi, lea o le a faaauau. Lea o le a faaauau e le Minisita o le feagai. Le a se finagalo lau susuga lau fetalaiga Saleaula? Ia le tulaga lea ua see mai ai Mulipola i lalo o le Matagaluega Tinā ma Tamaitai, Agafesootai ma Itumalo i nuu ma alaalafaga. O lea ua agai mai ai le Tamaitai Minisita ia Mulipola na te faatautaia. O le aso a taeao e amata ai le fono tele lava a le Komiti Faafoe o le Miliona ma lana komiti fau mai i Pule Sili o le tele o Matagaluega, ma le Matagaluega tele foi la Tinā ma Tamaitai, ma le Matagaluega tele foi o Tupe. O le aso a taeao lea ua valaau mai le fono ma e faatautai e amata i le 10 i le taeao. O lona uiga, e le taaloalo lava Mulipola i se vaega e valaauina ai, na ona valaau atu tulai faamaopoopo ape foe loma tagata. E moomia la ni taitai faapena, e le faalogologo tiga, e le tuufesili foi pe ua i ai sana fana e amo, ia po o i ai foi ni ana auupega. Na ona tulai lava, viia le Atua, o au lenei ua ou avanoa, laa loa i luma, o ai le autau e fia mulimuli, mulimuli loa le autau i ai, ia ma agai loa. Aisea? Ona ia manuia Samoa. O taeao la e fai le fono, ou te le iloa lava la i nisi o fesuiaiga o lo o i ai, pe ua amata ni latou fono. A Mulipola, e amata taeao. O le tali faigofie lena ma la ua malaga le Afioga i le Tamaitai Palemia i ana fonotaga, a ua tele lona faatuatuaga a toe taliu mai le uto, o lea ua atili ai na tailua ape foe a tagata ina ia see ma see ma saosao atu ai lo tatou sa. Manatua, o la e i ai le fuafuaga ia oo atu i le faaiuga o le tausaga nei, ua leai lava se tupe o totoe o le miliona o lea tausaga na uma atu lea na uma ia Iuni, i le Iuni lea na tea, aua lea ua amata lenei tausaga, lea foi ua uma ona talia le miliona, ae faasafua loa le miliona, ia ua la ua faatoa faatali mai a tatou afioaga, alaalafaga, itumalo, ina ia sosoo lava le fau ma le fau, aua ne i toe motusia seleni ua avatu mo le faatautaia o latou atinae. E le gata foi i atinae i maumaga, faatoaga, faapea foi lafumanu, faapea foi faigafaiva, ae faapea foi atinae i le faaaoogaina o tamaiti Iunivesite o itumalo taitasi, ia ma isi mau atinae fou o lo o matou matauina e aoga ma taua i totonu o le talafatai o Apia. Manatua, e ese lava ia fuafuaga tauave a le Fono Faavae a si o tatou motu tai pei la o i Falealupo. Ese foi tatou i Apia nei ona o tele o i latou i nofo tu taulaga, o latou e faalagolago i galuega, faalagolago i pisinisi laiti, e faalagolago foi, toetoe lava o mea uma e faatau mai le maketi, faatau mai le faleoloa, ia, ma e faapena la ona ese foi tapenaina o latou lotoifale. Lea la ua i ai taiala na e mafai ai e alii ma faipule, galulue faatasi ma le afioga i le faipule ma le Sui Taitaifono ma le toa-13 lea e faaopoopo i ai i le Sui Taitaifono, ona 15 faatasi ai lea o sui o le Fono Faavae. O latou la lea e faia le tonu, ia ma faasafua loa manuia lautele. O lona uiga la, o lea ua tino mai lava le miti lea ma le filifiliga na fai e le Palemia, o lo o i ai tagata o lo o naunau e le savalivali, e le tamoemoe, ae matua saosaoa, ia pe tau ia e outou o le sprint, matua tuu atoa lou malosi e saosao ina ia tini ia le tuuga. Lea la ua faataunuu e Mulipola taeao. Te iloa ua taua nei le upu na o le sprint. Ua manatua ai le coach si matou au lakapi i Savaii na sau ma tamata i le Apia Park. E faapena la le faiga o le koleniga. Sprint, jog, sprint, jog. Ua alu atu nei la le toeaina faataitai i le matou nuu i au tamaiti. O tu mai o au vala atu sprint, saosaoa. Ia ona faapena lea ona fai, sprint, sprint. Vaai atu le toeaina, la feoti tamaiti i le sese la e le toe suia se upu. Ua galo le toeaina le jog. Fai mai loa ma le toeaina, ia, sprint, sprint, malie mai la. Ioe, ioe, e faapena. O lea ua lau fau atu lau susuga atu, ona o lea na fai mai i si tou nuu, o Fagaloa lea na i tou aulakapi na i ai po o fea foi le... Ia, na o Fagaloa, o Fagaloa na sa Ia, Tupai, manaia le faia ia e le tatou afine o Tupai se tatou tala faafetai mo le tamaitai Minisita. Ioe. Faitauina ai foi le tatou auaunaga i lenei aso. Faafetai mo lona sao a o tulai mai e fai ma Minisita o Tupe, ia, aemaise foi se faamalosiau ia mo le suiga fou ua i ai ma le faaaloalo. Faafetai mo le avanoa. Ia, a o faafofoga e le pine, o lo o faafofoga mai foi le afioga i le Tamaitai Minisita ma nisi foi o le Kapeneta i le tatou faatatalanoaga. Ioe, e pei ona ou fai atu, ou te faafetaia to lou pulou i le agavaa o agatausilia a le tina ia le afioga ia Mulipola, faatautaia ona tiute ia faapea ma le faia ma le faamaoni. Ia o lea ua tau lau, ua manuia le Matagaluega o le Minisita o Tupe, ua sologa lelei mea uma. Ma eu, ma eu e ese le manaia o se tagata e auauna, ae auauna ma le faamaoni, tofia, tofia e na te taitaiina nisi auaunaga ina ia oo mai i luga i se taunuuga lelei. Ia lea, faafetai i le afioga a Mulipola, ia moni, e i ai nisi ua fai saunoaga faapea ua tuumaualaloina. Leai, o lo o manino le afioga a le Tamaitai Palemia i lana fuafuaga, o lo o manino foi ma maua e le tina ia Mulipola po o le afioga i le Minisita lona toomaga ina ua fai le la feiloaiga ma le afioga i le Tamaitai Palemia. Fofola mai le afioga i le Palemia, o lea ua talitonuina ai e le afioga ia Mulipola i le manaomia e le afioga i le Palemia ma le Kapeneta lona atamai ma lona auaunaga ina ia mafai ai ona tau lau o le faamoemoe o le tatou anavatau o le miliona. Mulipola, faafetai, to le pulou i lou auauna ma le faamaoni, sao ai loa le alagaupu e au le ina i lau a tamaitai. Ia tumau ai pea, tumau ai pea ia lou atamai, ia faatuatua i le Atua na te aumaia uma le filemu ia i tatou ma faapea ona faataunuuina ma le manuia ou tiute alo i ou faiva. Malo, faafetai. Ia, tatou see ese la ma ifo, lea ua manino le taua o le galuega a le tamaitai sa fai ma ia Mulipola. O le a sau silasila lau Afioga i le Aao Tusitusi i le tulai mai o le Minisita fou o Tupe? Faafetai. E le tau faafuluina foi ia le Afioga ia Lautimuia Uelese Vaai, ona o ona foi meaalofa ma agavaa na momoli i ai e le Atua. Le gata foi lea o lona tulaga maioio lelei i lana ia savaliga mai lea Matagaluega i lea Matagaluega, aemaise foi ona tiute tauave i totonu foi o nisi foi o Faalapotopotoga seia oo foi i le Ekalesia. O le susuga o le Afioga ia Lautimuia, o se tasi foi o poututoa sa galue faa, o ia sa tauaveina ia le Pule Sili i tulaga lea o vaa Samoa, o le na te faasoasoaina atu foi le aufaigaluega lea i luga o le meli, ia faasolo atu ma isi galuega vaa a le Malo, ia ma isi ona tiute. O lona uiga e tele foi le galuega sa galue ai, sa galue foi o ia i lalo foi o le Matagaluega o Leoleo i se isi foi matatia tele, ia ma e tele lava vaega sa galue ai, e pei foi le regulator. E lona uiga, e le fou ia te ia le faasoaina o tupe ina ia manuia ai se Matagaluega, e manuia ai se atunuu, ia lea la ua au i ai lana ia tauiviga. O se tamalii mataalia, ae le gata foi i lea, o se tamalii e mafai ona lua talanoa, talanoa atu, talanoa mai, e tumu foi i le faaaloalo. O lau matau i ai i le tamaoaiga ua agai mai ma ia i lenei foi paeaiga, ua alagatatau foi ona sosoo le fau ma le fau, lea ua ia tauaveina, e le motusia la manu na to mai lagi e ala i le taitaiga a Mulipola i lea Matagaluega, a lea ua sosoo atu e le Afioga ia Lautimuia. Ae ou te ioe ma ou talitonu, o ia matafaioi uma, o ia foi agavaa ma meaalofa, a le faafuluina e le Atua e ala i lau tatalo ma lau anapogi, ia ou te iloa e leai se atoa, o lea tatou tatalo ma anapogi i le tulai mai o le Afioga i le Minisita o Tupe, Lautimuia mo lenei taimi, ina ia faatili foe mo le ae, aua o lea ua sina le galu ua ite foi fanua a lalo, e mafai ai ona taunuu i le taunuuga talafeagai o lo o tatou moemiti i ai, ina ia tulai mai ia se tasi e mafai ona sosoo le fau ma le fau, ia ma faaau ia le tatou tautinoga ina ia manuia Samoa i lona ia manuia lautele. O lau na vaai lau susuga Tuilaepa faapea foi Tupai aemaise le faafofogaaga a Samoa i lau tapuaiga. Faafetai. Tupai, e i ai sau fesili e fia fai mo Vaaoao? E le o lagona oe Tupai. Unmute mai lea ou te vaai atu na e mute mai lau mic. Okay. E fia faapipii i le saunoaga a le Ao Tusitusi i le matagofie o le filiga fou lea ua fai e le Afioga i le Tamaitai Palemia. Lea ua i ai le suiga o le Minisita fou o Tupe. Ioe, tele le agavaa foi ua aumai foi i totonu e le Afioga ia Lautimuia Uelese Afoa, tele o tausaga ia sa CEO o le Matagaluega i le Ofisa o Vaa. Ia, tatou tagai i le tulaga ua i ai alo ma fanau o lo o i lea ua sili le manuia foi ua latou maua ua mafai ona ausia ia le tele o galuega i luga o vaa tetele i le lalolagi. Ia, ona o le taimi foi sa tu mai ai i le foe le Afioga ia Lautimuia, faafetai le filiga a le Afioga Tamaitai Palemia e matagofie. Ia ma o se tagata foi ua leva na sa aoaoina i fafo, e i ai ni faailoga tetele foi ia te ia i le itu tau tupe. ia ua talafeagai ai le suiga ma le tofiga ua ia te ia. Ia, o faapea o tatou o le aso tatou matamata uma. O sau fesili faamolemole Tupai. Leai. Oi. Tatou o le sa tatou matamata uma i le faatautoga ananafi. O le matagofie ia te au, sa i ai uma ma le taitai o le Itu Agai. Sa i ai foi ma nisi o sui o le Itu Agai ananafi. A o le fesili faamolemole leaga o lea foi ua agiga i isi au faalavelave ia. Aisea mea na fai ua fai ai i le Tate Building ia le faatautoga, a ua le ave i tai i le pei o lea ou te fesili atu ia faamalamalama tagata ia lea foi ua amata ona alalaga le mafu i le pe aisea na fai ai i ia le faatautoga. O i ai sou silafia faamolemole? E pau lava le mea o lo o oo i ai lou mafaufau ona o le tulaga foi lele e tele tele ia le nofoaga lea na tatou i ai ananafi i le Tate. E le gata e tele, ae o e manatua foi a agai la i le i totonu o le fale fono, ua e le mafai ona o i tatou nei e le ni faipule i le lio foi lea i lalo. Ua mamao tele la latou mai ia i tatou, ua pei foliga e ese ia Samaria, ese sa Iuta, o lau vaai ananafi, ai lava o le vaega mea tonu nei tau o le faatautoga e faataga ai aiga. Leaga o le aso e le gata ua i ai le Palemene, ua i ai le Afioga le Ao Mamalu o le Malo, ia faapea foi le Sui Ao, le Sui Tofia, ae mo aiga e faasinono tonu aso faapenei, na e silasila mai la e pipii, e sosoo lava nofoa, e leai se pa foi lele, pei e faailoga tagata ai ia lea vaega ma lea vaega ma lea vaega. O le fale la o Samoa, e le soona solia ia Tiafau, le fale fono, ona e i ai lava le pa e kolosi, e le mafai ona e kolosiina. Ae o ananafi, na e silasila mai i le tele o ata na tapue, lea na mafai ona o atu, so o se tagata lautele e mafai ona agai pue lou ata i luma i o ma latou. Ia, o le mea na i lau vaai la, o le aso faapitoa e fiafia ai tagata, aua le tapuia ia aiga, uo ma e masani, ia aemaise nai faafeagaiga na tapuai, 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 ia lea ua oo i le taimi e faafoi e latou le viiga, ia ae le mafai ona au e soli le mea lea e paia tele. Ia, ae sao lelei lava, sao lelei lava le o le mea taua o le feau faale-Atua na amata ai le tele Tupai, le a se faalautele, le a se vaai le feau, fetaui lelei le feau ia ma le a se lua tagatagai e. E le i lava so'u taimi ona fetaui ma o'u fonotaga i le galuega ananafi, only now and again o ke glimpse i ai. Ae pei o le saunoaga a le au tusitusi, ua talafeagai tate a tataga'i ai ananafi, ua i ai le toatele o sui o itumalo, ua i ai le toatele o aiga, o ekalesia, o uo, ma lea foi na ou tilotilo le toatele o Matagaluega a sui fou nei, sui tofiga fou nei, ua matuai faatumulia ai le maota i tate. Ia, ae o le tulaga na sa ou tau faalogologo i nai vaega o le mau a le susuga le tama feagaiga sa faia le faatautaia le lotu ananafi, manaia le feau na aumai i le totogi o galuega and all this. You know, it's really good. Ia, faamolemole lau susuga le Failautusi. O le faatauaina o le o le parable lea a Iesu na fai, o e le taua po o le a le umi na e i ai. Yeah. Ke iloa e le o lena. E taua na valaauina oe. Na valaauina e le matai i latou muamua. O ai la na valaauina lona lua? Na valaauina foi e le matai. O ai la e pule? E pule le matai. E le mafai la ona tomumu muamua ma lua, faapea e fesili muli mai ia mua mai, e leai la. Aua foi e le o latou e ona le galuega. E pule le matai, o ia na valaauina, a valaauina tatou, sii lima, tatou agai loa e fai feau. Po o le a le taimi e valaauina ai tatou, o tatou uma o auauna mo le matai lea na valaauina. Aua la tusitusilima, faapea ua sili pai, feoloolo la fai, leai. Aua e sau lava le totogi, o i ina la e iloa ai lou sili ma lou le sili. E sau le totogi, e tutusa uma. Ese le manaia o lea foi soa faitau i lota foi olaga faaleagaga ma auauna. E aua lava tusitusilima i leaga e pule le matai. Ua valaauina tatou, se tatou o e auauna i le atunuu, auauna ma le faamaoni. Ia, tou te olo i le faale-Atua, e oti uma a tatou tala faa-Samoa. Sese ai na fesili muli mai ia mua mai. Ia, e i ai le mea taua, ou te le iloa pe ou te fesili atu ai pe leai. Ona o lea ua aumai le tala foi e faa... Leai, tuu le fesili, ou te le fai atu le tala lena leaga o lea e faatupu vevesi i mafaufauga, ae le manaia. O le faamolemole a ulua susuga, o le vaai a le tamaitai Palemia e i ai lona, e i ai le vaega o le a le tau o lana vaai faa, e alofa. E alofa i le tagata ua le atoa le malosi, aemaise le mea tau fatu. O talafeagai lelei le fetuunaiga ma le faamama avega ua tuu ia laua. Ia se ulu finagalo. Mo le atinuu, lau talatalanoa atu pea i le afioga i le Minisita, o ia lea sa vaaia ia Minisita o Leipa, ia ma Galuega ma tulaga faapena, o lea na i ai le atunuu. Le ala foi o ia foi sa vaaia foi le MPE, Ministry of Public Enterprise, ia po o galuega a le Malo. O ia foi sa vaaia. Ae tagatagai la i ai, ua ogatusa le futia ma le umele, e tusa ma le tulaga o le malosi. E faaeteete foi le tamaitai Palemia i le tulaga ina ia aua ne i faamaumauina auupega, ae mafai ona galulue i le gafataulimaina o latou tiute tauave i le malosi o lo o maua ina ia faapea foi ma nisi foi e mafai ona tauaveina. Ia, lea la ua me'i mai lava ia le atinuu i le vaega lea, ua leva foi na i lalo o lana ia foi vaaiga ma lana puipuiga, e le fou la ia te ia le MPE. Faafetai la aua e masani uma ia i le aufaigaluega, o le a faafaigofie ai foi lona tiute i ina. O le me'i mai o le afioga ia Leota i le MCIL, e le faapea foi o se mea faatoa mafaufau ma e vaavaai, o agavaa o le afioga ia Leota, o le tagata e maua i ona faailoga maualuluga i mea tau pisinisi. Lea la ua tutonu ai i ai i mea tau pisinisi, pisinisi lea. Ia, o e manatua foi o lea e tele lava tala tauave e uiga i le Tulafono foi lea e tau e tatou o le Investment by Citizenship. E talu mai na i ai ia lea Act, po o lea foi Tulafono fau i lalo i i, e le i ai ma se tupe maua a Samoa i lalo i lea vaega. E ai ma se mea. Lea ua 8 tausaga pe a, ia na ona faataatia, ae leai se uiga. Ae o le mea o le au o tagata e le fia omai e mai tupe i inei e faagaioi ai Samoa, ae maua ai foi se latou faasiliga, investment. So they are investors. O la e poloka lava ma le mafai ona ausia, ona e le o mafai na ogatusa le Tulafono fau lea ma le taliga atu o le manaoga ia ogatusa ma tupe maua mai i tagata nei. Lea la ua galue i ai le afioga ia Leatinuu, ia lea la ua tuuina atu loa ia Leota. O tasi lea matafaioi a Leota ua leva ona siamupini ai i le tele o Matagaluega sa i ai. Ia, a o lea la na tau toateisi, e le faapea la o Leatinuu, leai, ona lea na galue ai Leatinuu, ae ona ua 8 tausaga talu na i ai, e leai se sene a Samoa e maua mai ai, ae na o tupe alu. Aisea? Aua foi la ia tagata faigaluega, ae le o mafai ona tino mai ia se taui o galuega fai i le aso ma le aso ma le aso. Lea la ua tatou mataituina, o le a maua ni tupe fou a Samoa, e ala la lea i le toe galulue o le Matagaluega lava lea e tasi a le MCIL ma le latou Minisita lea ua agai mai, ma i latou o i ai poto masani ua la ua galue ina ia faatino le mea lea, na mafai na ua uma fonotaga ma vaai foliga i tulaga manuia mai. Ia lea ua fetaui tonu lava le oo mai loa o le ota e avea ia ma kapiteni, ia o lea foi au malosi atonu o le a manumalo le Manu Samoa ia Chile, ia o le faalialia lena o le manumalo o le ota i lea foi vaega la agai atu ai tatou. Na o sina vaega laitiiti lena, e tele isi vaega ona o i e lesitala ai pisinisi, Matagaluega lea, e lesitala ai tatou pisinisi i lalo o le MCO. Ia, manatua foi e le gata o le tagata agavaa i mea tau pisinisi, a o lea ou te iloa o le tagata o le mea tau tamaoaiga, economist, o le tamaloa. Ia, tatou te tilotilo aua o lea foi na ma talanoa ma le atunuu talu ai, na ia taua ai le mea o le price control a le tatou, ia lea o le Matagaluega tonu la lea ua see agai ia, atonu o le a faavave loa ona togafitia le tatou price control, o le sao lea? Sao lelei, o se fuafuaga poto tele ua finagalo foi i ai le Minisita i le Afioga i le Palemia, ina ia agai tonu atu lava le tagata ia, sui tonu le mata o le niu, galulue faatasi ma i latou o lo o i ai foi o latou agavaa, ia ma faatino loa ina ia vave ona maua ni tupe ma ni tamaoaiga fou a Samoa ua leva ona tatau ona maua ae le o tupu. Tai, Tupai, e i ai sou finagalo e te fia malamalama ai mai le ao tusitusi faamolemole? Faafetai le ao tusitusi, moni le saunoaga, aua o tulaga lea lea sa tulai mai i Tulafono ia, lea ua fai le Tulafono lea o le Citizenship by Investment and all this, e leai se tupe maua a le tatou Malo sa maua ai. Faapea foi le tulaga lea e tupu i le RSE i galuega faavaitaimi ia na fai. Tele le taimi o le Malo sa faaalu i le process ina o pemita ma visa and everything. Leai ma se sene e tasi o le tatou Malo na maua mai ai. Lea faatoa faatulaga tonu nei e le Afioga ia Leatinuu ma i latou nei, ma faapea foi le Minisita o ia lea sa Taitaifono o le RSE, le Afioga ia Toeolesulusulu, lea faatoa faatulaga tonu ia guidelines e savavali ai ia Malo nei, aemaise Niu Sila ma Ausetalia o lo o manaomia tagata RSE. Ia e manaomia ae leai se tupe a si o tatou Malo o maua ai. Faafetai, o lea ua i ai le fesuiaiga lea, atonu o le a faapea ona toe maua mai ai ni seleni i. Ia, aua o le mea tonu lava lea lea na sui ai e le Afioga i le Sui Palemia, le Minisita o Lafoga ma Tupe Maua, le auala e mafai ai ona toe apalai pisinisi. Aua o le mea lea sa tupu, leai foi se tupe a le Malo, lea na faamanino mai, 400+ miliona le tupe a le Malo o lo o taamilo i totonu o le lotoifale o Samoa. Aisea? O le tele o pisinisi e le o totogia lafoga. Lea na ala ai ona sui le auala e toe renew ai le faiga o pisinisi, ona lea na maua, o le toatele o le aufaipisinisi e lalafi mai ai i tua o le Samoa lea e apalai le laisene, ae MYA o le Saina po o ai lea e faatautaia. Ia, faafetai i le faigamalo o le a toe lalaga uma mai nei tulaga, maua ai tupe maua a si o tatou atunuu, ia faapea ona faafaigofie ma taugofie ai le soifuaga o Samoa. Faafetai Tupai, Saleaula faamolemole, o le tatou Minisita fou ma le new department, ma le new o le sports ma le recreation. Le a sau silasila i le ua tofia i le Minisita le talafeagai? O le afioga ia Laumatia Manu Ringo Matthew Purcell, ia, o ia foi lea o le afioga i le sui usufono mai le tatou itumalo o Safata 2. Ia lea foi ua see mai ai ia le afioga ia Laumatia Manu. Ia, manatua foi la o le matafaioi lea o lo o i ai ia te ia taaloga, ia ma talavou, ia ma le upu lena o le faaoloaina po o le recreation, po o le a lava le faa-Samoa sao e ave i ai. E faigata ona tatou malamalama lelei ia po o le a le ataato manu i le tulai mai foi o le afioga i le Minisita, ia aua e le i lava so'u malamalama tele i le tulaga faigaluega o le afioga ia Laumatiamanu. Ia, ae ou te iloa e faalagolago i lau tatalo ma le tatou anapogi, ia, ina ia tino mai ai ona o le tasi lea Matagaluega fou lava, o lea ua aveese mai ia le isi vaega mai o i le Matagaluega o Aoga. Ia, lea sa i ai ia le tulaga lea o taaloga. Ia, o le isi foi vaega o lea sa pe sa tau pipii atu i tina ma tamaitai. Ia, lea ua mei mai sina vaega laitiiti lena e faaauupegaina ai ma faatele ai ia lea Matagaluega. Ia, o lona uiga la, o le tatou talia ia lupe pupula, o le a se tulaga manu, ia mo le tatou faanaunautaiga, ia ae manuia le faatamasoaliiga a le Afioga ia Laumatiamanu. Faafetai, lua Afioga. Saleaula ma Tupai faamolemole. O tatou i ai tonu ai i le vaimea lea, e i ai foi la, e tatou te le faaleagaina se tagata i le tatou talanoaga. Ae ona o lea ua felelei ae i luga le mea, e lelei lou faamalamalamaina lau Afioga i le Aao Tusitusi. O le vaega o le tatou, lea pei ua foliga ua avesese, o le vaega o le tatou anavatau, e lua nofoaiga ma sui, ae le lua ni tausaga ma sui. Leaga o lea la ua agai mai luga ma pei ua faapea mai, o fea outou folafolaga na fai e tailua tausaga ma sui. Ae lelei ona toe faamanino, o lou talitonuga o nofoaiga, 10 tausaga, e uma loa le 10 tausaga, po o tumau pea lea faamolemole lau Afioga i le. Ia, faafetai i le faafesili lau Susuga Tuilaepa, o lo o tapuai foi ia Tupai ae tainane le mamalu o le atunuu. Atonu o nai na motugaafa ua na o ni pola e motu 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 i tua, aua o la e malamalama tatou taiala, na foi i luga i le tele o upega tafailagi ia saunoaga mai lava le amataga a o le i pale mai tatou e le i oo i le taimi o le tatou faiga palota, e lua ia paeaiga po o nofoaiga, lona uiga 5 tausaga toe tulai mai tatou Malo e tumau pea le tatou Palemia e le loteina. Ia, na oo loa laia i le isi, ia pei o le tulaga lena, ma afai o lea na outou faafofoga i ai, o lo o i ai foi i totonu o le tatou anavatau, ma e tatau foi ona i totonu o le tatou faavae. Manatua foi e i ai lava le faavae o so o se faalapotopotoga, e oo foi la i le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o limataitaiina foi i le latou faavae, ia ma le anavatau i totonu o le faavae. Lea lava e moni lelei lau saunoaga, ae o lau lava faamatalaga, e tua pea pea nai taifau na e o ou lava pepe, aua foi ua le maua se ea e fiu a o ou, ia ua alu le malosi e ou, ae leai se malosi e manava. Fai ma e nofo ma manava te isi, te i se isi ua faaletonu atu, ona o le ou i mea sese. Tai pei o le Saleaula, tai pei o le au a le tamaitai lea o Tupai, ua alu le malosi i le haka ae maea sole, Avau, avau le haka sole ae uma ae ia talosia ia, ia toe oso foi le la. Ia. Tatou o mai loa i le Tupai, isi au fesili i le mataupu lea, ta te le i mei ese faamolemole. E moni le saunoaga a le Afioga i le Au Tusitusi, o le tele o le pola e motu mai tua e maimau ai le taimi, maimau ai le savili, e leai se tatou mea aoga o maua ai. Ua alalaga uma Samoa i fafo ina ua aumai le anavatau a le faigamalo a le FAST e lua paeaiga, meaning uma le 5 tausaga o le paeaiga muamua lena, sau le isi 5 tausaga o le lona lua lena o paeaiga. Lea e fiafia uma tagata, ua manaia. O le o toe faia le mea lea na fai nei i le faigamalo ua tuanai, o le tuufau taitai toatasi. A o lea la ua mataala mataalia ia le Vaega Faaupufai a le FAST, fai le tulaga e maua ai e Samoa le filemu, fai le tulaga e maua ai e Samoa le tamaoaiga lelei, e le faapea e pule toatasi. Ia lea ua tatou vaai ai, pei foi ona ta talanoa i isi ta faatalatalanoaga, le lima uamea lava lenei sa faalala. Ia a o lea ua manino, manino au o mea sa faamalamalamaina le anavatau, e lua paeaiga, leai se lua se tau, lua ni tausaga. Malo faafetai. O lea ua faaopoopo atu i le Minisita o Tupe ia vaega galuega faavaitaimi. Vaega uma ia sa ia, ae o lea ou te vaavaai atu, na ou fesili i le ma talanoaga, e pei e tau relate ia lona tulaga foi lele i tagata ia i faigaluega i luga o vaa o vaa ma e fai mai le igoa, e le fai mai le afioga i le e leai toeitiiti lava leai se eseesega tele o galuega na i luga o vaa, o seila, i vaa fagota, o vaa lauoloa, o vaa laupasese o meli, ma tagata galulue faavaitaimi, ai o le fesootaiga lea. E talafeagai mo lou silafia? O tasi lea vaega na tele foi se saunoaga a le Afioga i le Tamaitai Palemia na ave i ai ma o lona atugaluga. E manatua lana saunoaga lea na fai faatalatalanoa ma se tagata mai Niu Sila. Na ia fau, na ia saunoa i upu matagofie lea, o Samoa e le o se atunuu e fau ai ni tagata e o e auauna i isi atunuu. Te iloa pe na e maua. Ua matua tagi ū le finagalo ona ua itiiti ana mea ia i latou e galueaiina le eleele. Lou tofi, o lou tofi. E leai ni tatou oloa tetele, e leai foi ni tatou aulo ma vaega faapena. A o si o tatou laufanua lava, o si o tatou siosiomaga e talafatai, le gataifale, e maua ai tupe mo tatou taumafa, e maua ai taumafataga lelei. A faapea e agai ma fau ma fau ua lelei, ia ona faapea loa ona avatu le koko ia te oe, ia ma avatu le talo ia Tupai ma faasolosolo atu ai le i'a, Tutuila, fai ia, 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 ia manu ma fasi ma avatu i fafo, tulaga lelei lena, ae ese le manaia o lona finagalo. Ma o le atugaluga lena na ia faaleoina ia i matou. Mafuaaga foi na ua see ai ia galuega faavaitaimi i lalo o le afioga ia Lautimuia, ina ia mataitu lelei ia le sao ma le tele ma le itiiti o tupe aumai, le sao ma le tele o le afaina o le lotoifale o tatou ona ua o ese tagata, ona fai lea o se fua. E manuia tatou i le ave o tagata i galuega faavaitaimi, pe manuia i tatou i le tuu o tatou tagata. E malaia i tatou pe a ave o tatou tagata, pe malaia i tatou pe a nonofo i inei. O le tali filemu lava, e manuia pe a nonofo i Samoa. Tali filemu lava lena i le taimi lenei. Lona uiga, ua ae se tofa i le Afioga i le Palemia, ua gafataulimaina e le Afioga i le Minisita fou lenei o Tupe, le galulue faatasi e faatupe uma ia tupe maua e mai fafo, faatupe galuega o lo o mativa ai Samoa ona ua le mafai ona faatino, na tagatagai lea i lona paleni lelei, i lona paleni lelei, ae aua ne i galo, e paleni nei, a o le a lona paleniga, 5 tausaga o agai mai, 10 tausaga o lo o agai mai, ma le isi 20 tausaga, ma le isi la tupulaga. E au le finagalo o Tamaitai Palemia ia manuia tutusa Samoa, le gata la i itumalo eseese, le gata i le tausaga lenei, ae aua ne i faalolo outou alo ma tatou fanau a taeao. Tulaga tonu lava na i le ina ina ma lona, i lona i lana saunoaga matagofie, e leai o Samoa e le se atunuu e fau ai ni tagata e avatu e auauna i nisi. E fau lava e auauna mo Samoa. O le tala sao lava lena, ma o lea ua tatou vaai mai, e foliga mai e le ula lava ia le Afioga Tamaitai Palemia, o lea lava ua fai lana tau ia lana fuafuaga ina ia manuia lau tutusa uma ai tagata uma, tutusa uma ai augatupulaga, ia ma aua ne i sii se ta ma faitioina mai tatou e tou alo ma tatou fanau lumanai. Faafetai tele Vaaoa mo le. E i se faaopoopo Tupai? Moni saunoaga a le Afioga i le Autusitusi i le saunoaga lea a le Afioga i le Tamaitai Palemia. Tatou tagai i ai, o se taitai alofa lea tulaga ua fai. E le o vaaia mo le taimi nei. O le forecast aua fanau ma alo ma fanau a le atunuu mo lona lumanai. E le mo i tatou po o outou i le taimi nei, ae vaai mamao i le taimi o fanau, o alo ma fanau. Faafetai i le lava o le tofa a le Afioga Tamaitai Palemia, ia ma faasoa nei manuia aua Samoa, ia aua ne i ola faalolo si o tatou atunuu. Toe taulai mai ai loa le saunoaga a le Tamaitai Palemia, lea na faapea lana saunoaga i totonu o le Maota Fono, toeitiiti lava tatou atuai. Tulaga nei, lea ua toe faamapue mai galuega lelei ina ia mafai ai ona lelei le tamaoaiga o Samoa aua alo ma fanau i aso o i luma. Ia, ua lelei. Saleaula faamolemole, le a sau vaai lata mai i le tatou atunuu ma le faigamalo i le taimi lea? Sologa lelei mea uma i le pulega o le Malo, i lona tamaoaiga faasoa, i le tapenaga i le isi 2 tausaga ma le afa o lo o lumanai nei. Le a sau silasila faatagata o lo o piipiiama pea i le tatou faigamalo i le taimi nei? Ma le faaaloalo. A faatusatusa ia Setema lea ua tatou i ai i le 2023 i le Setema na tatou asaasaina mai 2020, a o lo o lumanai ai Oketopa e gata ai ia le lesitalaina o tatou sui tauva. Manatua o Setema na i le tele o tatou mautala na fai ai, ia ma amata ma fai tatou talanoaga ia Setema, Oketopa, le tatou talanoaga muamua i lau susuga Tuilaepa. O le a faatusatusa mai la le Setema lena, 2020 i Setema lenei, ou te talitonu e le gata ua oo mai ia matagi i tino lelei, ae ua e faapea viia le Atua, ua faa-300% le manuia o Samoa i le taimi lenei, talu mai ia le Setema lena, 3 tausaga, Setema 20, 21, 21, 22, 22 Setema lenei, o se tulaga e viia ai le Atua. O le tele o tagata ua taupati mai, o le matua pisi o Samoa i le taimi lenei. E matua pisi lava Samoa, ua le iloga i ituaiga mafutaga o aiga, o mafutaga a sosaiete. Ia pei foi la le 50 a le Youth for Christ. O lea foi i nei ia le malaga e sili atu ma le e 38 mai nai Kona, Hawaii ia ma Amerika a le Island Priest i lalo o le Youth of the Mission. O lea foi i nei, lea foi fai ia fono a le Ekalesia Faapotopotoga a le Atua. O lea foi i ai ia faiga matai o le tele ia, e ala ona ou talanoa atu, e toetoe a leai se taavale o tu i le tatou yard lea ona ua alu uma le tele o tagata. Ia manatua o tatou o le fale, o le pitonuu nei e tu uta. A o fale taavale uma i tai, te le toe maua se taavale i le tumu o tatou faiga o tatou Malo e lolofi mai. Fesili la oe pe aisea? Ua fiafia tagata e saoloto Samoa. Ma o le isi la paeaiga lea sosoo mai, ou te talitonu e oo foi i lau susuga o le a e fia sau tatou te nofo, e oo foi atu pai ia, po o le a lona pisi o le a sau soo e asi mai matou i nei. O le tulaga lena, o lea ua e fesili. O le fua la na aliali, ona e tatau ona e fuaina e po o manuia Samoa, e fua le manuia, ona ua lolofi mai tagata, e ala lolofi mai tagata, filemu Samoa, saoloto Samoa. O upu ia a se tasi o talavou na matou feiloai na agai atu analeila e toe foi i Ausetalia. O le talavou lea 45 tausaga ma lona toalua ma lana fanau, o lona uso, lona toalua ma lana fanau, o le isi uso ma lona toalua ma lana fanau. Na matua taimi muamua nei ua mafai ona omai faatasi ai latou. E le gata ua fiafia olioli, ae ua maua atu tala i ona matua, ua matua matutua ma tele le talo i latou maumaga. E na omai lava pue ata, ua na faaaoga i ai ia fouili e lua ma o lau mai ae faatau i le maketi. E le i tupu muamua lena mea, tasi na aiga. E fia ni aiga o mafai ona tupu le mea lena i Samoa? Ua tele, tele aiga ua fiafia ia fanau e mai asi matua, e le omai taitasi, e le omai tailua, ae ua omai toatele. O ai la e manuia ai? Maua tupe a le tatou atunuu, maua tupe a le Malo, maua tupe a Ekalesia, maua foi tupe a si aiga o lo o faamautu mai ai. O lea ou te fuaina atu lau fesili, pe o le a se tulaga o i ai Samoa. O le tali filemu lena, lau Susuga Tuilaepa ma le faafofogaaga foi a Tupai faapea ia Samoa. Faafetai, e taua tele le tatou taimi. O lea faatoa maua se tatou taimi toatolu faatasi. Tupai! O lea te fia faasoa atu e piiama i le saunoaga a le autusitusi, ona ua e silafia foi Tuilaepa le Matagaluega o lo o galue ai nei. O matou o le statistics i Niu Sila, e i ai faamaumauga. O lea na aumai le matou lipoti i le aso Gafua, ua tele le tagata tafafao departure mo Samoa. Ua aumai ua tele faateleina le pasene o e ua migrate agai i Samoa, which is pei la ona saunoa le autusitusi, ona ua sologa lelei ma filemu si o tatou atunuu. Pei foi ona ta faasoa i le tele o taimi Tuilaepa, o au lava ia ou te toe foi i Samoa. Ua matuai tele le suiga o Samoa la ua i ai nei. O lea ou te taulimaina ni lipoti sa matou mauaina nei. Samoa will be aided for the SDG o le Sustainable Development Goals. O lo o i ai ni faamanuiaga o lea o le a sasaa atu ia Samoa. Again, o lea ua i ai foi ia ni auaunaga e tau o le labor mobility, i lea o le a fai ai ni auaunaga ni workshop i le faaleleiga o services mo tatou tagata. Tele faamanuiaga, a e tilotilo la i ai, o mea uma lea o le a maua i Samoa, lea e maua i atunuu nei, a ua faafaigofie tatou i Samoa. Malo, faafetai. Faamolemole, Saleaula, o le a le tulaga lea ua tulalata o tatou taimi, faamolemole. Ia, e taua lava le manino, le maninoga o le tatou atunuu. Taeao le amata ai le palota, palota o tagata Pre-polling. I latou matutua e le mafai ona feoai, latou i le falepuipui, o latou e le atoatoa le malosi i le tino ma le mafaufau. O taeao lea, o le sao lea. Ia, vagana foi le fesili ma le, o le, ua lea ua maea le tatou pre-polling, e le i leva ona maea atu i le itula e le 4 le afiafi, ia ona o le taimi ai nei lea ua 3 minute e tea ai le 6, ia ua sili ma le 2 itula talu na uma le tatou pre-polling, ia ua mafai ona talanoa atu i tatou sui taitasi, ia o lo o manuia mea uma lava, ona e le mafai ona maua mai se tala nei, ae faamoemoe e mafai ona maua mai se tatou tala atoatoa tuufaatasi i le aso Faraile, ia ona momoli atu lea aua e matou te i ai mai le ofisa, i le au ofisa e pe toalima matou, ia ma faamaopoopo uma, ia ma alu atu loa se tala i se taimi vave lava, pe a uma le tatou palota i le aso Faraile. Lona uiga e mafai ona avatu se tala po o ai o manumalo le tumau aua e toe tatala ma toe faamaopoopo ia isi pepa i le aso Gafua, ia na e mafai ona avatu se vaega tou te matauina, ia o le tulaga lena o le tele lava e lau atu o le manuia lena e le mafai toe suia, le aso Faraile la le afiafi, ia ua vave tele ono, masalo tuu mai pea se isi afa itula, pe afa le ono ua tatou toe fesootai pe afai tusa ai ma lou finagalo. Ia, manaia tele la lena. O le a sou finagalo Tupai ma e talafeagai le aumai o le result pe a maua? Pe a pe po o le fuainumera o lea maua e lea sui ma le fai, e talafeagai po. Ia o le mea e tatau na fai pe o mea masani a e uma loa post loa i luga e fai le board a sui taitasi, ia o i ina e iloa ai le faamaoni o tusa o palota ia e faitauina mai mo sui taitasi. Ia ma e manaia foi le tulaga lea ua i ai le lea foi le Ofisa o Faiga Palota, e le tatau ona toe moea, a tatau ona uma faitau manino na toe faamanino atili laia i le vaiaso fou, a ua uma ona tatala ua i ai ia sui o malu o le Malo latou te witness ina ia le faitauga o palota. Ia, o le tatou toe tā lava lea, te talitonu foi e le toe aoga ona toe fai ni tatou tala i le palota, leaga o lea ua tapena le atu le avanoa i lau susuga i le Failautusi. Pei e sili lava ona manino le atunuu, o lena e te nutimea faatasi ma le tatou atunuu, aemaise mea ia. Ia, aumaia sau tala vaega, tatou o ai loa laia i le vaega mulimuli o le tatou Koko Samoa ma le Asia, faauma ai le tatou talanoaga i lenei afiafi. Ia, o le faiga palota ia, o le fua na e lulu, o le fua foi na e te selesele. Ae aua ne i galo, o le valaauga e faaatoa mai le lagi. Ia manatua foi le tatou faiga palota o le 2021 ia Aperila le aso 9 le aso Faraile. Ou te iloa na na matou tuuina atu i luga pe taea le 7 ua iloa ia tatou tagata o manumalo. E le i toe suia le tatou 25 lena. E le i toe suia le 25 na tatou le aso Faraile na tuuina atu ai. Ia ma na omai loa ma camp loa le aso Toonai. Ua na matou lea sa i Savaii ma faamaopoopo mai ai, matou ma le afioga i le Taitaifono, o le afioga ia Vaele, ia ma le fetalaiga ia Niuava, o le matou na vaega sa i Savaii, a o le tatou ofisa ulu i nei Tuanaimato, ia sa i ai le afioga i le Palemia, ia o ma nisi pea ma le toalima foi latou. Lea la e matou te pasi uma ia faamatalaga, ia na maua loa ua mautinoa, saunoa loa le Afioga i le Tamaitai Palemia i le taimi lava lena ina ua mautinoa ua manumalo ua maua le tatou 25. Lea aumai loa fai le tatou toga lauapi i le Aso Toonai, ia ma fai ma pese le tatou lotu ma agai atu lava e le i toe agai se isi i le fale ma faamaopoopo loa, seia oo lava i le taimi na agai mai totonu ia le Afioga foi i le Saoalii ia Tuala, 26 loa, ia e oso loa ma le 10% i le pito lea, 26 26, fai faamasinoga, ia toe pau foi laia 26 25, fai tatou faatautoga, ae toe talu'i foi, ia toe aumai foi lea o le latou lua mai le tatou tasi atoamata, toe fai faamasinoga, toe pau, ia toe fai foi. Oka, ua le iloga mau faamasinoga a? O le lasi o le tapu mai ai. Ioe. Ia, e faapena foi la le mea le a fai. E maua atu ai loa e afa le ono ua agai atu i luga ia i upega tafailagi, aemaise foi le logo atu o outou afioga o lo o fia faafofoga mai Samoa i sa outou saunoaga i ai. O le a sou finagalo Tupai i le la tatou petipeti ia, e pei ona ou fai atu, taumamao le tatou talanoaga ma le tusi foi o le lima i isi vaega ia, ae la tatou talanoa ia, o le a sou finagalo? E ono tulai mai ia le preponing lea o fai nei e manuia pe o le a se sou finagalo? Pei foi lava ona ou fai atu ia oe Tuilaepa i le tele o isi ta faatalatalanoaga, o au lava ia e le suia o le FAST. O au lava ia e le suia, e manuia o tatou sui ua tulai mai. E le mafai ona vave avatu se tala nei, o ananafi sa tumutumu ai nei lou fale, ia sa aumai ai foi ni faasoa a nisi o itumalo, ia ma iloa ai foi le mea la e tupu, ae e manumanu ona o lea e le i uma le tatou faiga palota. Ia, tele nisi tala e fai i le Aso Faraile po o le Aso Toonai, ia a o le tulaga lava lena e i ai. Ia, malo faafetai, o lea lava la e toa lou finagalo e ia maia sou finagalo mulimuli. O a ni mea e le i paia i ai le tatou talanoaga mo le tatou taimi faamolemole lau Afioga i le Ao Tusitusi e le tatou ai. O a ni mea e le i oo i le tatou talanoaga, o ni mataupu e fia faamalamalama ma le aemaise lava le toe tā ae le i oo mai le Aso Faraile mo le palota tele. Ia ma se faamalosiau foi ma le faaaloalo. O au ia na o ni vaega ta te mitamita ai, ta te mitamita ai i alo ma fanau a Samoa. Pei foi o le tausala o Samoa lea ua faatoa uma atu i le vaiaso na tea nei. Ia ua taunuu ai le ulufale ua toe sosoo le fau i le fau. Aua o le alo lea ua tulai mai nei o le tausala o Samoa, o Moemoana Schwenke, o lona tinā o Mary Jane McGibbons at the time, lea sa Miss Samoa, Miss South Pacific i le tausaga 1997. Ia, a lea ua tulai mai si ona alo i lenei taimi. Ia, o se tala fiafia foi se tasi o alo o le tatou atunuu faapea, o se Samoa muamua lea, o se uluai Samoa lea i totonu i New Mexico i le kamupani vaa lea vaalele o le Virgin Galactic. O le alo o se faafeagaiga o Feleni Seloti. A pe se faafeagaiga Ekalesia Metotisi Seloti. I ni vaitaimi Seloti, ia, o lona alo la lea ai na siitia i Hawaii o laitiiti o ia, lea na iu, ua 56 tausaga o le matua o le soifua o lea alo o Samoa, ae faapea sa pailate, sa pailate vaalele, ae ona o se car accident lea la ua suia ai ua i le Baseline New Mexico. Ia, e faapea o lo o faimalaga atu i Samoa, o lo o tafao atu i Samoa i faatoa toe oo atu lea e asi ni o ona aiga talu na o ese ma Samoa nai ona matua, ua faapea ua maliliu ona matua. Ia, ae faafetai ai foi ia alo o si o tatou atunuu, ia, o lo o feoai lava a o lo o faapea ona tautatā atu i Samoa, o latou o Samoa, avatu le manuia i si o tatou atunuu. Ia, e pau lava se mea e fia fai ai sina leo, ona lea foi na tilotilo i luga i upega tafailagi, ua lui mai foi e le afioga a le sa avea ma Palemia le tulaga o le fale lea sa totogi i inei i Niu Sila. Lea, lea sa fai i inei i Niu Sila, le Community Business Hub lea na fai. Ia, E o lea ua faapea mai po o le a le mea ua leai se mea o faia i le fale lea. And o latou na faataua le fale. Le a le mea na fai, na faatau lava tutu le fale. Ua ou faatusaina i le mea na fai i le falemai o Fagaloa. Na fau lava faatutu ai, ia la ua fai ma fale o manu. Ia e pei foi la o le fale lea, na fai lava taatia ai tutu, a o lea la ua omai le tatou faigamalo ua tau fai ni fuafuaga ina ia mafai ai ona faaaoga tatau le fale ua maumau tupe na faatau ai. Ia manaia le saunoaga a le Afioga ia Laaulialemalietoa lea ua talifuaitau mai ai. Ia pei foi o le tele o nisi o lo o tali mai, ia o le a ea le mea o le a e toe suesue ai o e toe i ai i totonu o lea ua e i fafo ma le maea, taatia ia, fai le alofaiva le faigamalo i ni auala lelei e mafai ai ona faaaoga tatau o tupe a le atunuu lea sa faaalu i nei mea. Ia, manaia na ua tali mai le Afioga ia Laaulialemalietoa i le tulaga lena. Tupai, pei o lea ou te tau maua atu, pei o le latou faasea, o le Tala o le Tupe lea na uma atu nei, lea na vaai ai na i ai vaegatupe na avae mo fale lea, lea na latou faataua. A lea la e vaai mai o lea lava e tapuni ma vaoa le fale, ae le iloa po o le a se tatou mea o faaaoga i ai tupe ia na allocate mai mo le fale lea. O lau tau faalogologo atu lena i saunoaga a le sa fai ma Palemia. E manatua foi o lea ua appoint mai le tatou new Trade Commissioner Samoa i nei Niu Sila. Ia, o lea la e le faapea na ona taunuu mai lava, magic hand, sui uma mea uma, tutupu mea. Leai, o lo o i ai galuega o lo o feagai ma latou. E tusa ai foi ma ala o le Tulafono a le Malo o Niu Sila. Ia, o le a faagaioi. So e oki mai lava la i le taimi na faatau ai le fale. Ioe, e leai se latou, e leai se structure sa fau, leai se structure na ona faatau lava taatia. Ae le i ai ni fuafuaga po o ni a foi, ni guidelines faataatitia for the future plans o le fale lenei. Ia, a o lea la ua taumafai le tatou faigamalo, o lea la a aumai i ai le STEC, le Samoa Trust Estate Corp, lea la a taumafai e aumai i totonu ina ia mafai, lea la a fai ai le tatou Export Authority. Okay. Tusa o le fale lea, lea la a taumafai le faigamalo o lo o i ai nei e fai ai i ina le Export Authority, aua la le fuafuaga ina ia aumai le tele o fua o faatoaga a le tatou atunuu i totonu o Niu Sila. Faafetai. Ia, Tupai, ona o le tatou taimi, ia avatu ia le avanoa mo le ta Asia, ia ae ou te le i agai i le Failautusi mo vaega mulimuli o sana saunoaga, ia ma le ma koko Samoa faamolemole. Ae Ia, lelei. Ona e tele ni mataupu sa ou fia talanoaina i le Asia ae taatia ia se i aulia le vaiaso fou pe a maua le ola ma le malosi. Pau lava le mea e fia faamanino atu i o tatou tagata, e le faapea ua e join i le Asia, na e sau lea e te valaau mai ia te au faapea ou te sailia uma mea ia mo oe. Leai. O le tagata na e join ai, o i ina e te fesili i ai mo sou malamalamaaga, e te fesili i ai faamalamalama uma vaega taitasi. Afai ua tou agai mai ia te au ona o le polokalame lea a maua ma Tuilaepa, e fiafia e auauna e fesoasoani. Ae ou te le faia le tulaga lea faapea, se i sue mai po o le a le mea ua tupu ai le mea lea. Leai, o le mea matafaioi lena a oe ma le tagata na e join ai. A o se mea e te fia malamalama ai i le vai, i auga o le vai ma ni mea e lelei ai mo le vai, ia e mafai ona e valaau mai, mafai ona avatu le fesoasoani. A o nisi laasaga o le ta polokalame o le Asia, ia taatia se i aulia le vaiaso fou, ona e taua foi le tatou Malo ma le faatatalanoaga i mea o tutupu i si o tatou Malo i Samoa. Faafetai. Ia mo i latou uma i Niu Sila, o le numera lena Tupai pe a toe i le Asia, lena o lo o i luma tonu ona ia, 021 292 3601. Mo i nei i Amerika, ia valaau mai i le 562 370 0062 mo le Asia lava ia. Ae atu lenei avanoa i lau Afioga i le Aao Tusitusi. Faafetai lau Susuga Tuilaepa. O le aso lenei o lo o tapena ai le sii a le alo o Samoa o Opeloge, o lo o i ai le au a Samoa i le ipu o le lalolagi po o le World Suega Samupini a le lalolagi, World Championship o lo o faia i Saudi Arabia. Na o le toatolu i latou na mafai ona saofaga ona e le gata i le taugata tele o nofoaga e nonofo ai, taugata vaalele, ia e faapena foi ia le tau e fai ma tauva ai. O le susuga ia Opeloge na e sii nei i le afiafi, ia ma le tamaitai ma se tasi foi o alo o Samoa, e toatolu le latou aumasii, na la i ai i Saudi Arabia. Faamoemoe a maea, ia ona toe foi mai lea i le Aso Faraile e tapena ia le tauvaga tele foi lea o le South Pacific, a le South Pacific Youth Competition lea e fai nei i Samoa i mea tau siisii lea e fai nei i le masina fou. Lea la e tapena nei ia i latou o lo o busy ai le tatou au siisii i le malae lea i Tuanaimato. Ia o le Aso Toonai, aua ne i galo, tapuai mai le tatou Manu Samoa, la taalu ma le au soka a Chile, o le au lakapi a Chile. Ia, manatua foi le au na le soka, a lea la taumafai mai e lui tatou lakapi. Ia, a o le aso 6, le aso 7 o le masina fou ia Oketopa, o le masii atu ai le tatou au pii, le Greco-Roman ma le faapea ma le freestyle. E toafa alo Samoa le agai atu ai, suega sampini a Niu Sila na e fai po o Tauranga ea na e fai i le aso 6 ma le aso 7. Ia ona o taaloga ia o lo o matou vavalalata ai i le malae taalo. Lea la e taumafai ai. O lo o i ai foi le talitonuga a le alii faiaoga ia Terry Wall ma lana au e tele tatou pine e maua i le taaloga lea talavou lea a le Pasefika lea o le a fai mai nei ia tatou. Lea e aumai ai Australia ma Niu Sila. E te le iloa po o mai Amerika, e pei lava e le o mai outou ona e fai sina tou vaivai alii. Matou e malosi tele Australia ma Niu Sila. Lea la e malaga mai, ia ma e faataunuu e toatele ia le tatou ausii under 17 o lo o tauva i ai, a o lo o i ai foi latou i lalo mai le 23, e te matua loa e oo loa i luga sili atu le 23 e le mafai ona e tauva i le tauvaga lea e fai mai nei i Samoa, a Niu Sila, Australia ma motu uma o le Pasefika. Ia tatou tatalo atu ai, le gata i le Manu Samoa, faapea foi nai alo Samoa o lo o tauva i taaloga, pei o tama o Opeloge, lea e sii i le taimi lenei, ia ma i laua e sii taeao, ia ma i latou o lo o fuafuaina mo le malaga atu foi i Niu Sila e suega sampini a Niu Sila i le pii. Ia, o le taimi nei, ia o lo o manuia mea uma lau Susuga Tuilaepa, faapea foi Tupai ma le faafofogaaga Samoa. Toe tasi lava si au fesili Vaaoao faamolemole. O le mea foi na vevesi ai i le malae vaalele i Fagalii, ua tulaga lelei, ua feoai vaalele, ua leai se faafitauli o tulai mai? Malie lou finagalo ou te le o maua lelei po o le a le mea lea na vevesi ai i Fagalii. Ou te le i maua la i ai se tala. Leai le malae vaalele, manatua foi le mau issues na omai faapea e le i lelei le faiga o le malae vaalele, e puupuu le malae vaalele. Faafetai. O lea ua maua atu. Manatua foi, o le ituaiga vaalele lea e faaaoga e le Talofa Airways, e le e tatau ona umi se malae vaalele e mafai ona agai ai ia ona o le ituaiga fausaga na aumai ai. E eseese lava la ma vaalele lea e faatau mai ma lea e faaaoga e le tatou Samoa Airways. E le mafai la ona omai se private company omai fosi le Malo e fai se mea faapitoa mo latou, ona o la ua i ai le malae vaalele i Faleolo e gafataulimaina e latou vaalele ona o i le mamao lena. Ae le mafai, a faapea la e manao latou i se latou malae vaalele, ia, o le mea totino la latou le o sue se mea i Fagalii e fau ai se latou malae vaalele. Ae o lea mea o le latou finau mai se finauga sili na vaivai, na e silafia lea, e foliga mai faapito manu ia tasi i nei tagata. Ae tatau, la ua i ai tatou malae vaalele e fetaui lelei mo latou. Leai o se tala laitiiti na e pei ona saunoa ia Tupai, maumau fua tatou taimi e valuvalu ai fua na tagata ia. Malo, malo faafetai. Ia, Tuilaepa, na ona fia faapipii atu ona o lea ua talanoa loa i le vaalele. Ia, lea ua ou toe manatua ai, aua o le Talofa Airways o le afioga ia Toleafoa Hunter. Ia, a o lenei le taeao na maua ai se tala faanoanoa ua faatamaia e le afi ia le fale talavai a le Maria's Pharmacy o le faletua lea o le afioga ia Toleafoa. Ia e avatu ai foi se alofaaga i le tina ia Maria faapea foi Toleafoa, ia tusa ai ma le tulaga ua oo i ai le fale talavai. I faletua lea o Jeffrey, o e maua i se talaaga faamolemole i le afi lea e tupu mai ia outou i Samoa. faaluaina le saunoaga, na ua manino lelei le faamaioio atu e le susuga ia Tupai. Sao lelei lava lena saunoaga, ma o lo o saili foi po o le a le mafuaaga o le afi, ia, ma atonu e tatau lava ona maua mai e alii leoleo ma le aufuimu, ia ona avatu lea o se tala sao ne i mea ane ua se se matou faamatalaga. Malo, Ou te faafetai i le vave ona fofo le faafitauli, le vave ona tape. Ua ana sosolo e matuai faatamaia uma le tele o fale oloa ma pisinisi taulaga, leaga e tutu e pipii lava fale nei. Ou te faafetaia foi la i le galuega a le aufuimu, ona e i ai le tagata sa tuu mai i luga le video lea sa mamata ai. O le ana faapea e le oo i ai le tulaga le gafatia e le aufuimu ona tape, ia se tulaga matautia foi le mea o le a toe tupu mai i le ogamea lava lea e i ai le foi le Maria's Pharmacy. Aua foi o i lea sa tupu ai foi le isi mu muamua, po o a ma le 30 i le 40 tausaga sa mu uma ai le taulaga. Ia, faafetai. Ou te muamua faamalulu atu ia oulua afioga, ia oulua susuga, ia ona o lea ua tatou galulue toatolu i lenei afiafi, ia ona ua fai si eseese o taimi. Ia ou te manatu ia o le a toe fetuunai i le vaiaso fou, ia ma taimi avanoa o oulua afioga. Mo lenei taimi i lau afioga i le Aao Tusitusi, ia, avatu ia lenei avanoa. O le ta koko Samoa, tulaga lelei, ma lo o toeitiiti lava uma le kalalotu muamua lea na aumai, ia ona alu atu loa lea o le ta... Ae faafogafoga mai Samoa, ia lea la tatou te faafesagai ia ma le taitai o le aufaifaatoaga i lo tatou atunuu. $10 le tau o le koko, o le $10 lena e ave uma i Samoa e fesoasoani ai i le aufaifaatoaga a le tatou atunuu. Ae lelei lea la avatu le avanoa i le fetalaiga ia Saleaula, fetalaiga ia Vaaoao, e na te toe faamanino e faauma le tatou polokalame, ia i fua faaleaga a le tatou atunuu, ia ma i ai se saunoaga mulimuli i mea e le i oo i ai ma tatou faatofa i lenei afiafi. Ma le faaaloalo. Faafetai Tuilaepa, faafetai foi Tupai, tai mo le tatou seetolu i lenei afiafi faafofogaaga Samoa. Ia, e i ai lava lo matou talitonuga, matou te naunau lava ina ia mafai ona tuuina atu ia ma talatala atu mea o tutupu. Paga lea, ia e le asa se faiva ma se maumau, le a foi se matou tala ua le tautamalii, ia faagoto ia i le moana sausau, maua se taeao aena tatou laulua fesilafai, faafoi le viiga i le Atua. Tatalo ina ia manuia ia tatou taaloga o lo o alo atu ai tama fanau Samoa i lenei foi faaiuga o le vaiaso. Tatalo ina ia mamao ese atu ni faafitauli e tulai mai i le tatou Malo, ia faapena foi ia lo outou o faaoo pea ai i so o se pitonuu o lenei lalolagi. Alofagia e le Atua la outou tautua. Tuilaepa, faamanuia le Atua i lau susuga ma le tatou polokalame aemaise i ou soatau, faapena foi ia Tupai, faafetai ua tatou faafesagai ina ia tatou avatu se tala mo le tatou atunuu. O lenei itula o lo o manuia mea uma, o tatou faatoaga o lo o lelei mea uma, o le koko lea ua toe amata ona toe pula mai le koko i le taimi nei ona ua amata mugala, ia ma ua matua toe saosaoa mai foi. Ia talosia ia ia toe tele atu ai nisi koko e momoli atu ai i ou autafa, ia ma faapena faataumafalia ai le tatou atunuu. O le taimi nei, manuia tele ia lenei afiafi. Tofa, soifua. Soifua Tupai, soifua. Ua e fai mea faapito vaaoao, ave lau koko i Amerika ae misi matou i Niu Sila. Ia, soifua, tatou toe feiloai. Soifua ma ia manuia. Ia. Ia. Samoa lea ua tatou agai mai i le faaiuga o le tatou tautua o lenei afiafi manatu ia faamalieina lau faafofogaaga i ni mataupu foi ua matou talanoa toatolu atu ai i luga nei. Ia, e i ai le talitonuga talosia ia manino ma malamalama lau faafofogaaga. O a foi i ni aleu o le ua le tautamalii i la outou faafofogaaga i ni lafoga, o ni aga, ia, a o ni o matou foi la outou silasila mai, ia, a o se gagana foi ua opu i la outou faafofoga, ia, e asuasu atu mai malu i puena, ia pei o upu masani a le tatou atunuu. Ae mo lenei lava afiafi, tatou toe feiloai mai i inei i le aso a taeao i le tatou polokalame masani o le Manuatele, ia o le taliga fesili, ia maua ai sina au seleni mo le aso a taeao, ia e fai ai se toonai o le Aso Sa. Ioe, ae mo lenei lava itula afiafi mai la outou auauna, ioe, masani e le mafai ona ou tuua le nofoa e aunoa ma lau faamalosi e tuualalo e tuu atu i autafa. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia, le mamalu o le tatou Faigamalo, malo fai o le faiva, malo le lototetele, malo le finau, malo le alofa i le atunuu. O le upu masani lava, tou te lototetele, e mulimuli lava outou faaeaina, ae faaeaina muamua le atunuu o lo o fai outou ma latou tavini. Ioe, fai outou ma latou auauna, o outou o a latou avefeau e faatino ia ma faailoaina i le lalolagi ma le atunuu atoa, o outou e faalagolago i ai le soifua ma le ola o le atunuu o Samoa. Faamanuia tele le Atua i outou faiva, i outou i matafaioi ma outou faiva. Ae mo le taimi nei, la outou auauna masani, Tuilaepa faafetai Liosua, ia soifua ma ia manuia oe Samoa. Soifua. Lo tanu moni ta te fiafia ai, o te saili mea e manuia ai. E te ulu ola fai manu tumau, Samoa ia moomia i Niue mamao. Tama Samoa sauni mai viga ia fai le faafetai i lo tatou nei nuu, lo tatou nuu, ia talosia lo tatou nuu ia manuia. Ia